gam. Nuaisim lei a gimthuak a i mau lai in, Pathian tate dia mi thupi pen hiai bang i ngaklah ngei e. Hiai khualzinna gam, nuaisim lei a gimthuak a i mau lai in, Pathian tate dia mi thupi pen hiai bang i ngaklah ngei e. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tun a gimthuak in i mau zong a, den chiang zaw lai sa ni. Hiai khualzinna gam, nuaisim lei a lungmuanna ding a om lou. Van gam nuam ah zaw, lungkim takin nuam in i khawl den ta hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tun a gimthuak in i mau zong a, den chiang zaw lai sa ni. Hiai khualzinna gam, nuaisim lei a thupina neilou ten zong, van gam nuam ah zaw, belam lou in thupi takin a thuang hi. Hiai khualzinna gam, sim lei ahi, eite inn van ahi zaw. Tun a gimthuak in i mau zong a, den chiang zaw lai sa ni. Damna kinem a ki-etkol lai nite ka ngaihtuah chiangin kei fel lou man hiam? Ka pilna lunggel siamnate sap ziak hiam? Neih leh lam sap ziak hiam? Ngaihsun in luan khin hon tung. Hibang tan tun ding lammel in thei leng, anglai a nau bang pom in tai khua val in. Hibang tan tun ding lammel in thei leng, sun chin zan khuan nau bang hong awi den ni. Nang damna ahih peuh leh sawlbuk bel in, nungta zong se lungkim in om ngap zaw in. nong siahsan chian ni. Koi lam saw bang hei ta ding ka hia? Ka heina peuh nang ngaihna ngen in Hongpaina ding a panlatu leh tua toh kisai a vaihawm kal a na suang lungsim ngaihtuahna a na sengtute tengteng, inn lam a omte'n ka na vaidawn un a, na tung ah kipahthu ka hon gen masa uh ahi. Den chiang a Imphal lam akipan a zinte akipan bang leh report khong bang leh za nuam mawk ding dan hi a, thu hoih la hoih hi kei leh leh, lungdam kiguan nuam chiat i hih manin a, a kipahhuai lam zak ding om chiat loute bang leh kiza nuam mawk ahih manin a, hun i kihon dia, tua hun khong bang leh zang khawm tou zek ding a i kingaihtuah dia. Bangteng hileh dam a, a damsunte kimu a, vangsiat tuahsiat i chihna nuai a, Pathian kepbitna nuai toh, nuai a, tuni a damsunte kivaidawn thei manin a kipahthu genna thumna ken kon nei dia. Huchiin a, hun sau lou khong ahih tak leh leh hi, date bangbang chu hi zaw ding a, Imphal lam a zin tuni a, Pa Khum innkuanpihte hia, ahihkeileh tua toh kisai a malatu YPA te, a ban takin a amau hong kikhel tou dia, kei hong ding nawn tuan lou in a, nou akipan a report khong bang leh za nuam mawk kihi dan ahi, i lam a te'n a thumna kon nei di. Toupa Pathian, ka hinna na khut ah om a, nang na kiang a tawldam ding na hon chih chiang, na deih na itte chu na hon la, na tawldamsak zel. Tuni'n a ka unaupa Thangtinkhum khovel khualzinna a bichiam a taitungna ding chiang taitung ta in, na kiang a tawldam ding na la ta, na min thupi ka hon phat uh ahi. Ahihhangin a Toupa, kahna sungah leng na thupina mu thei ka hih lailai man un, lungkham dahte kiang ah leng Toupa kihilh zel, nang Pathian, Pathian tak om na hih manin, hiai inn sungah dahna kahna himahleh leng nang hong kihilh inla, na Pathianna hong kimusak inla, na muanhuaina hong kimusak inla, na khamuanna toh hong veh in. Tua bang a panlatute tengteng, ngaihtuahna sengtute tengteng, na vanzatte ahi ua, amah hiai mun hong tun theihna ding a, Toupa, amaute tungtawn a nang na thupi hong sem na hih manin, amaute ziak leng Toupa na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Toupa, a dam laite mah kikhamuan ding a kal ka suanna uah nang hong tel inla, ka lunggelna chingloute leng Toupa nang hong behlap sak inla, hiai a suntu hi zaw deuhte a ding a khamuanna ching vaihawmte, gel leh sakte ka neih theihna ding un, tuzan khua leh zingchiang hun program ka neih dingte leng na hehpihna khut ah hon pi lai dingin na panpihna ngen kong thum uhi. Toupa, ka hondamtu Jesu na kiang kong thum ahi. Amen. Ken kam gen ding a, tuni a i theih nop chu i sihna san leh a ziak khong theih nuam poimoh mah hi a. A omna leh nungna leh in. A pha damdawi inn a kipuak a, damdawi inn a kipuak leh, huai a kha, a damdawi di pen relief di bang teng khong hon hih chiang leh, bangmah kha tuam lou. Hon panpih theilou na hi uh hiam, haksa lua hi, mihing thuak vual hilou hi. Chi mai. Huchi chiang a lai hi dan omlou. Doctor te, nurse te nong kap chiang leh phatuam lou. Huchi leh doctor te kiang a, hehpihtakin a, non muanlouhna hilou in a, hon release mai un, Imphal lam ka delh ding uh, a kichi a. Huchi Imphal lam delh di chia, ka nget uleh amau leh pham sa ua. Huchiin a amau leng, ahihvang lak leh kinoh un, kin un hon chi ua. A condition kha hoih a sa mang kei ua. Kou leh hoih ka sak kei ua. Aman lah sikhop pen mah sikhop in a om a. Huchiin a kou leng lampi ah, hi kei damdawi kapna, a dang in i kap di chiin a, injection ampoule khat in a ka kap ua. Ka kap uleh huai tuan zou a. Huai a Bishnupur ka tun ua kipan in chu nuam takin a lum thei a. Huchiin a phai ka tun tan un a, pau the houpih theihna om a. Ana vongvong sam lele, deih khop om lele, hiai lam a na bang lou in a om a. Huchiin a doctor ka lut ua, doctor ka lut uleh ICU a chi pah ua. Amau leng hon en ua, hiai ICU a. Chiin kou toh leng hon khen pah mai ua. Huchiin ICU a hon koih pah ua. Ahihleh amau leng thei mahmah uh, ka va lut chiang un a, ei lam bang lou ahih chiang a, private ahih chiang a, Sky Hospital ahi a maw. Sky Hospital a chiang lut ka hi ua. Chiang a lut chiang in a hon nawh khe zel, hon nawh khe zel ua. Aman lah en giaugiau zel a. Kou lah ka en giaugiau zel ua, leh kiom theilou. Amau lah pan la buai a buai ta mai, doctor te. Huai in a a thu nanung, a sung a om thei, a nung a, a pi ngai bang, a Pu Lalloi nu bang. Huai chia phai a Rosemary bang leh hiai a nupi. Huai teng thum kha a om thei hamham ua. Huchiin a doctor ten kha, ahihleh bangchi hoih sa ua. Ama dinmun tuh a dik chiat dia, doctor ten hoih kei leh maban tuh hichi mai. Hoih leh leh i vangphat leh i hoih leh hi thei ham chih tuh. Tun hoih lou in huchiin om leh leh maban tuh a hi theilou hi mai. Huchia ki om in, huai leh hinna deih a hong kuan ka hih chiang un a, noute muang a hinna deih a hong kuan ka hih chiang un a, nou hoih di na chih dandan uh mang di hong kuan ka hi uh, chiin a suai ka kai ua. Huchia ka hi uleh, ahihleh kou leng, amau leh kong khak in a, ahi di khempeuh khong thil bangkim a chei a chei ua, a khoih a khoih ua. Hiai khong pang a kha thil tengteng bel dim mai uh. Hiai tunglam et chiang bang a lah, pak a pak zungzung mai, pak zungzung mai. Huchiin a, a doctor te bang leng a kim a vel ah hichiin om ua. Huchiin a kou tua i hih theih omlou ahih chiang a, an khong i ne khe ding a chi a, an ne in ka kikhen ua, an ne khong ka om uleh, huai kal in kha doctor ten pan la di dan na kisa ua. Huchiin a hon khat paisuk in, paisuk ziak a leh va lut thei hi tuan lou. Hileleng khat leh nih Thu a piakna ding uh kha ka om zel ua. Huai in a, doctor te leh hong chimoh ahi mai ua. Khoih leng, khoih kei leng leh, a maban tuh hi mai. I khoih leh dauzah leh Pathian thu ahi. I khoih a dauzah leh a hinna i behlap thei chih thu ahi, chih kha hon gen uh ahi a. Chih na i maban chu lim lou veve. Chih na amau chia risk la a, hon pat uleh, huchia sawt lou chik a kha, hichia hon beisan. Chih na doctor te leng buaipih mahmah ua, ka va delh ua, lohsam hita chiang hi lou na, ka delh chiang leng a um kheuhkhouh mai ua, dap a dap toh, a lok toh, a khut a khe khoih toh, chia um dim mai uh. Chih na hi ua, hileleng, Pathian lemchih ahi ding a, huchiin a doctor siamna nei huai, zen thei tak a mu mun leng, i hinna hi humbit zou lou a, Pathian in tuni a kha, i hinna hi amah kiang a tawldam ta ding a, hon laksak hita hi chih hi tuni in a, tomchik in ken kon gen dia, tuni in teng nu mahmah leng om ahi a, man leng gen nop a nei ding a, kou kong kipe sawn mai ua. Na nihna te uh thupi ka sa mahmah. I kong pai un kangvai a mi tampi nang dawn ua. Inn kong tung ua, inn dingin na om ua. Thupi ka sa lou tel a, u kung hi mi pau tam lou ahi a. Hileleng i thupi hiai sa nei hi thupi ka sa. Pathian ziak ahi chih ka phawk a, Pathian min thupina pia in, noute tunga kipahthu gen in, tuni a hong paite tengteng a gamla leh nai, Toupa Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Neuchik ama kon gen dia, bong deuh in kon gen dia. 2005, 2005, December 17 na tetek in hong om a. Ka pai uh kha phai a ICU ah ka om ngal ua. Huai in January in Vellore ka hoh suk ua ka tanu toh. Paralyze, a spinal cord bang huai in khat kum ka va om ua. Tun huai zoh in a, kum nih check up in ka va hoh ua. Nikum, ni 13 November, nikum in hong buai nawn a, dak 10 leh kim lak mah in, huchia damdawi na ka puak uleh, Pathian in damdawi te zan damna hon pia, chi in a, November 17 in Delhi ka leng suk ua, chi in ki ensak zou kha, a lungbut teng, hichi di ahi kithei mah a bang a, tate omna teng, mun lei ka mu nuam, a office ka mu nuam, a promotion na leh kimu kha nailou a chi a, huchi leh zon hong pai di lai kha hong pai kei a chi, hun nuam takin ka va zang ua. Ka kipak petmah, a leitung hinkhua a zat vei mah in, tate zal in a lungtupna teng hi phasuak chih ding ahi ding a. Huai banah, zan nitak in dak 10 vel zek, 10 leh kim a ging mai di, kou hi kou tegel kia om ka hih chiang un. Ka lung uh kha kei thum zou phet, ka awm a na, a chi a. Ken tuh awm na di ka sa. A huh hia na, na ban toh na hia na zang toh ka chih leh, a nak lah ka hi kei, ka awm huh toh. Ka ban toh, hiai a veilam. Hiai a khat tuh stent kikoih ahih ziakin a, ka zang toh na chih chiang tuh, kipan nawn di ta ka chi a, ka pei, ka pei, ka kipei a. Suan a ka phone a hon delh suk in, in nau kung a buai nawn ka chi a. In sak in khang leh, hilh man lou in, paliante ka chi a kisubi ve ka hi na ua. Amah kha, a nat vang lak chi a kin ahih manin, mang ka tanu khat toh i chin damdawi lam ka zuan nawn ding a suan a gen bangin i chin ka pai tou ahi a. ICU a om lai. Ka lut uh kha ICU hi ngal in chin, a ban in giau giau a. Ka lungkim louhna mahmah tuh. Ken hichi di ana sa lou nga. a gei a leh va om lou, a pi ngai, nurse ahih ziakin amah ka muang mahmah. A tawp lam in lah, danger mahmah hi chih hon hilh ua. Suai khong hon paisak ua, hon en giak, hon chin hi leh. Doctor te'n i chah um suak uh i chiang un, ka va naih ngam kei a. Hiai tan tung di in bang hiam ka sih nung chiang in zan khat nisim ka tuah leh hiai hon hi in. Hichi na om in chi kam khat bek gen kha mahmah hi leh ka damna leh zuih teitei ka sawm di ka chi leh leh huchibang leh bangmah gen kei a. Chin hong bei kha, phai ah a ka pi ta, ka naute uh in a kong kinga ua. Huai ah leng thupi ka sa pen mah, YPA te, pastor te khong in a khakkhiakna, thumsakna khong hong neihsak ua, chin a, a hon khakhia ua. Thupi ka sa mahmah uh chin, ka chih ban ka hong pai uh hichi hong hi tou nawn a. Pathian in hi, ka lampi ding i tu ding hiai zah hon piak hi kipahhuai ka sa pen mah. Leh leh, hi nang ka sa mahmah hiai. Innsung ah hi ka innkuan ua om kha nailou, Delhi a ka tanute uh hong pai theilou ziak ua. Hiai inn hi mu kha nailou ahi a, leh leh. Dahna ziak a, zingchiang Pathian in lem a sak leh hong tung dia. Ka ngaihtuah chiang i, U Kum in hi naute a ngai thei mahmah, tanu khaksa te in tate leh. Pathian in a it zui in a lampi di hi hon hihsak ahi ka chi a. Tuni bang, zingchiang dau, naute kiang leh ka chi a, Boy, zingchiang dau ni khong a na pa bei hi leh, kuamah non lak lou ding na hi uh in. Pathian siam ahi ka chi a. Tuni tak dak 10, dak 8 in a Delhi a, a nu uh a lian pen huai ah dak 10 in, dak 8 in saptuam pen sun na nei di ua, zingchiang pai thei ziak un, Bangalore ah, Johnson omna, tuni tuni ka tam ua chia, dak 10 a sun na, galna saptuam in hong nei di ahi ua chia. Guwahati a ka nu neu pen te nupa, tena, phai a kong kipat ua airport ka tung dek ua chia. Hong pai leu chin chan sian di a chi ua hi leh leh emergency hi ziakin a pai leh a lenna kha na leng khe man a. Hi leh leh Pathian lemsak hi zel ding ka ngaihtuah, zingchiang in Bangalore a neu pen Johnson dak 10 leh kim in, phai hon bawk dia. A u hong leng tou leh dak 8 leh kim in Guwahati hon bawk dia. Huchi ching, a pasal Lalsakum thei dia. Amau nupa toh hong ton thei di airport hi, hua kingak di chi ua. Huai bang leh ka hamphatna mahmah a Pu Muan in a, phai a Pu Muan Lamzamuan in. Ken, tuni a chi ching te nupa hong tun duk leh, U Zam a na lunghimoh tun la, Lamka lam leh hong buai kei un la, airport a ka va la dia, driver toh ka hong khasak dia. Zingchiang hong tung di, a u te, a nau te leh kuamah na lunghimoh tun la, ken airport a hon pi malam di ka hi a chi a. Chi dan in a, deihsakna hi kitang a. Huai ban ah ka tapa lian, Nu Kholungse a, teacher, private a sem a, amau hi, a sikul neipa toh bike in kon delh uh a chi ua. Dak 1 a bike a hong pai ahi ua. Pathian in lem a sak leh amau hi hong tung zou di dan ahi ua. A dang unau teng thum ahih leh zingchiang, phai a airport a hong kingak di dan ahi ua. Pathian in a lampi pi di hon ngaihtuah sak in ka ngaihtuah. Ticket te bang kin deuh a ngaihtuah himahleh, lemchang tak a hichia hong om hi hamphathuai ka sa. Huaiziak i U Kum hi, kou nupa Pathian in hon hehpih tu di hon pe mahmah ka sa. Phai a kong pai di un, Niang Rosemary kha, ka papi ta hi a, Niang in, ka kong za thang in, i Kum a hichia bei tu, a buakna di, ken ka si di, ken a inn un ka tut di hi a chi a hi leh leh. A Pu Muan, a Pu Muan ka chi, U Kum pu, U Kum pu tapa maw, Pu Ginzamang tapa, Huai i Liang in a Rosemary in hong gen chiang a, a Pu Muan in hi theilou di. Kei ka tu sung suak ahi in, ka tupa hi in, kuaman pua theilou di. Hiai i ka tupa luang tu, ka kum luang tu kei puak di ahi a chi a. Chidan khong Pathian vualzawlna hi ka dong ua, kei buaina di leh bangmah omlou in, hankuang vel bang ah leh ken bangmah buaina ka nei kei a, ka nauten bangchi bang hi hi a chi ua, a hoih penpen hon tel un ka chi a. Chidan khong ka khosakna uh hi a, tuni a, tuzan bang, luang hong om lai di hi a, nungak tangval hon it thu a gamla leh nai a, te bang hong tawl lai di, zingchiang bang hong hi lai di a, chih khong ka ngaihtuah chiang kipahna leh kisuanlahna in ka dim a. Huai chiangin, hiai Cable te kipahhuai ka sa pen mah, Goulian te hileh, Angels Vision te hileh, phatuamngai takin a gim leh buaihuai leh chilou in a, kangvai a a hong dawn ua. Ka taten, ka phone a, Delhi a te ka phone a, Boi, na pa it a tam lou mahmah, ka kipak lua hi chi tuk ka chih leh, Nu, amau muh theih dia kha un chin, tua kou en zel ka hi uh. I ama, nou ama mu kha lou, kou ama pan a i cha en zel ka hi uh a chi a. Huaiziakin hiai video cover, hiai video a kipan a ka tate, a pa luang kipua bang, hon it tu hon uapte bang, tu a dakkal a hunhun a muh theih dia hon bawlsak hi ka lungkim pen mah hi chih tuni'n a thakin kon gen dia. Nupa kichi hi ana maimai lou ahi a. Kou hi kou gel kiat teng ka hih ziak un, bang a ki tuam chi dia ua midang kipawl lou ahih ziakin hi, nidang in i inn a neu ka chi sek a. Tun tu kei kiat tenna ding tu lian ka sa mahmah a. Leleng ka kipak a. Pathian in a ka tate a neu lai in a, tavah in, ka pasal i tak hon laksak hileh ken hiai tan tung lou ding. Pathian vualzawlna toh tate ahi di tan tung thei a. Hiai tan a, vakpi ching a, hichia Pathian in a hinna a lak hi, kipahhuai leh ka sa a, leh kei lam ah hi, mi bang a tate toh khosa khawm ka hih manin, thawmhau pen mah, zan ban leh hichi di ka sa kei a. A pan hi tuan lou ka hi, Pathian in ka lampi hon makaih zel ding ka gingta ahi. Huaiziakin tuni'n naute, Khotungsei a pan a hong paite bang vuah khong hong zuk chiang ka lungsim a nuam kei a. Zingchiang a naute thum hong pai ding, hichia kimanoh tuah di ahihna ua. Buaisiatna bangmah omlou a dam tak a, a pa luang, vui liamna hun a hong tel theihna ding un na pu na hon thei leh chin ka chi, vangsiatna himahleh vangphatna ahi Pathian ziakin tuni a hong paite tengteng tungah kipahthu ka gen ahi. Tungah leh ka kipak. Leh, i hun sau lou, zawhna i bawl dia. Hiai bial a senior Upa Dauzakham a om a, aman a, huaisan bang ban a Pathian kiang kipahthugenna thumna i sak dia. I chian a kivaidawnna sau lou chik i nei pen, zawh bawl di sihna hi. Toupa, hichibang haksatna kawmkal ah na mel mu thei, na aw za thei ding a, Toupa, mithite ngaihtuahna lungsim tuak tak a non pi ziakziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuna Toupa, ka maban a sa mah, tuzan huba ka nungak tangval tukhawmna ding a sak theihna ding bang leng Toupa, sual leh giloute na sukbuai hetlou a Toupa, nangmah phatna leh piaknate, kipak kawm leh chidam siausiau a zat leh mang ahih theihna ding leng, nangman tuzan huba ka na ompihna kon ngen uhi. Khamuanna hoih pen toh na hon kituakpihna ding ka Toupa Jesu min in ka hi. Amen. Ka zinna gam kiu leh haksa, it leh ngaih ka khen nuam ka pai zel. zinna gam kiu leh haksa a, it leh ngai ka khen nuan ka pai zel. Lau kha ka makaipa hi ziakin, gim leh tawl a ka om hon phal lou. Sihna tunga vualzawlna kei a, Kha Siangthou in tungvan pi hon ngak sa. Thangtinkhum, vawiina program zang dia hong paikhawm, nai gamla hong paite, EBCC Vengnuam saptuam in kon na vaidawn ua, na phattuam ngaihna uh leh na kipiakzawhnate tungah kipahthu kon gen uhi. Saptuam program bawl simkhiatna i nei masa dia uh chi'n a thumna nei in, a ban a paitou leng chi hi. Sivuina program, min G Thangtinkhum, kum 65, pa min Let Thangzam, pian ni leh kum ni 24 April 1951, natna heart case, sih ni July 28, kum 2016, Ningani. Vui ni, ni 29, July 29, kum 2016, Sintawpni. Tenna College Road, Vengnuam, EBCC bial number 2na hi. Inn mun ah hanmun leh siatvilna program, a tangpite simkhiatna kon nei di. Puangpu di Dongchinpau leh Kaikhanson. Sivui ni leh hun, zinglam dak 10, July 29, 2016, Sintawpni. Hun kemtu Upa K Vungzamawi, bial number 2na, kei ka hi a. Thumna hun panna den check-in kon nei dia. Saptuam hun a hong zang dingin Upa T Singtuam, local secretary di hi. Huai zoh chiangin te khun pe dia, khamuanna thugenna Pastor T Songkhanthang, local pastor. Huai ban ah hun khakna Upa N Dalzakham, bial upa, aman hun khakna hong bawlsak di hi. Hanmun ah sivuina pastor makai in nei dia, zingchiang siatvil ni in a hun kemtu tual upa S Vialtho nei dia, thugenna Reverend S Ginzam, hun khakna Upa L Liankhanthang. Hiai bang saptuam in program i bawl khol te ahi. Thumna i nei di. Itna zahngaihna dim ka biak uh Pa van a om, tuni'n a hiai leitung ka tenna mun uh ahi kei a. Khat khit khat a na kiang a hong pai in, innkuan kimsate bang kim lou in, ka kikhen tou zel ua, saptuam bang leng huchibang in ka kiam ua. Huchi lai in tuni'n a hiai Pa Khum inntekpa'n a na kiang a hong khawlsan in, amah vuina program saptuamte'n ka bawl ua, kon pan ta. Hiai program nangmah telna program hong hi hen la, ka kizat nang uh, ka gen ding, ka sak dingte khempeuh nangmah pomtak gen leh sak ahi a. Sisun innkuan leh na saptuamte ading a khamuanna tuntuai theih zawkna dingin, na ompihna, kithuahpihna ngen in, hon it tantan Toupa Jesu min in na kiang ka thum uhi. Tuni a i sun Pa G Thangtinkhum hi a tanchin saulou taklatna kon nei dia, huchiin a, i local secretary in saptuam sik a thugenna hun hong la ngal di hi. Kailam ah, huchiin a Kailam ah pat in a, Kailam mun ah class 7 tan a sim a, Mission Compound ah huai zoh in a class 10, huai lai PUC chih tan, class 10 sim in, huchiin a Churachandpur College ah PUC ana sim a, huai zoh in a kum 1973 apat 78 kikal pharmacist zil in, 1978 in a zou a, huai a zoh in a government na sepna a zom, a nei a, pharmacist sepna sem in a pension tukum February a pension tan ginom tak leh muanhuai takin pharmacist na a sem tou ahi. Huchiin a kum 1000, innkuan toh kisai in kum 1974 January ni 6 in Nu Chingkhozam toh a kiteng ua, amaute gel kikal a Pathian goutan a piakte, Zamkhanson, tulel in a Mizoram a teacher a sem, amah leng a pa omlou a theih phetphet a hong tel in zangtak in hong tung thei a. Huai ban ah Chingmuanvung, wife of Khummuansang, Assistant Commandant, CISF. A nihna Vungnemching, pharmacist, wife of H Lalzakung, Reinforced Department Guwahati a sem ahi a. A lina Pau Johnson, BE, Manager, Health, Bangalore a om ahi. Tuni'n a Zamkhanson chihlouh a tate, Chingmuanvung hitaleh, Vungnemching hitaleh, Pau Johnson te hitaleh, hiai program del a lampi hong pai lellel ahi uh chih deng taklang ahi. Hiai teng amah tanchin gelhna pat a i gen theih, i taklat theih hi inla. A damlouhna toh kisai in a, a si, saptuam in ana gelh a leh taklang ta, heart case ahi a, heart lam problem nei in a, Vellore bang, ahihkeileh Delhi bang ah kal laklak in a, check up ana pai zel ua. Zan a hong peisanna toh kisai zan hal zan in a hong buai goi in, huchiin a hai a posuk, kikem zek man himahleh uh, hong paisuak zoulou in a hong peisan ahi chih i theih dan ahi a, den lam chia inntekte bang leh detail zaw in hong gen tham ding ahi. Tun a saptuam sik a thugenna hun nei dingin i local secretary sam ahi. Tuni a inntekpa, unaupa Thangtinkhum ngal ding a hong paite, a nai a gamla hitaleh, na vek un a i Toupa Jesu Khrist min in EBCC Lengnuam sik in a chibai kon buk ahi. Unaupa Thangtinkhum hi EBCC Vengnuam saptuam a dingin a, i poimoh mahmah hi a. Amah hi full communicant member hi a. A tanchin gelhna tel khalou khat. Baptisma a tan hi 1968 a tang ahi pen hi a kigelh kha kei ka thei a. Huai hi kon gen dia. Huan amah hi sawm a khat piak leh saptuam sum thohna velte ah hi thanem ngai tak a pang ahi a. Amah hi hichibang a, ei mihingte ngaihtuahna ahihleh hunlou tak a hon omlouhsanna hi poi a kisa mahmah, saptuam in a sunthu kipuang a. Huan amah hi mi polh nuam ahi a. Mi pau tam hetlou hileh leh mi polh nuam tak mai ahi a. Saptuam ah hi a kizatna, committee member a panna hi tak a om nu hi sawt nai kei a. Panna nei kei mahleh saptuam ah i mohpuakna, biakna hun bang a leh mohpuakna bang got in om sek a. Huaite bang a leng hoihtak a hong sutang tum thei zel a om ahi a. Pammaih a kisa mahmah mai a. Inntekte, a zi, a tate, innkuanpihte hi kithuahpih mahmah hi chih hi hon puang nawn ia. Huan a, saptuam in a, chibang a member-te sihna manna tuak om chiang in a, saptuam in gal di chih hi kum bang hiam zah akipan in ana kizui a, thupukna om sa hi a, huai bang in a, tun a leng saptuam in a galna piak hi a ki-ut a, inntek lamte remchang theithei in a, huai pen hong la le uh chi'n a i ngen di. I biak Pa Pathian in a, a zi a tate leh tute, vualzawlna toh ompih tou zel leh chi'n a deihsak thu ka gen ahi. Hiai teng ahi, kipak e. Saptuam hun i zou ta, inntek hun i sap mai in a, hun ngen bangzah hiam a om a, amaute sam tou zek dia. A masa in a Pharmacists Association Churachandpur te'n kisa uh hen la. Huai zoh chiang in a Civil Pensioners Welfare Association Churachandpur te'n hong zom le uh i chi a, amaute gel hun nei ding i sam ahi. Manipur Pharmacists Association, association lui mahmah khat ahi a. Manipur pumpi uah pa association om banah Churachandpur a te'n a branch tuam ka nei ua. Sihna manna hiam koi khat, pa hiam khat i tuah chiang a kigalna kipia le hoih in te Manipur pumpi uah zou kei mahleh ang chi'n a Churachandpur te'n a branch ka na tuam nei ua. Tuni'n a ka seppih pa uh, chi'n a amah a pension ta, a tamzaw ka pension ta ua. Damlouhna a kal lak teng in a hon nei, hong dam tou zel in a, hichi'n a om, damlouh toh kithuah in a hichi'n a om tou nilouh ahi a. A sepnate khong bang leng hoihtak a sunzom tou thei zel in a, hiai Churachandpur Hospital khong ah, CMO office khong ah sem khawm in a hichi'n a ka na om tou a. Huchibang a om om lai, pension nung hong hoih tou zel hinlou hia chi a, kou leng ka om lai tak un a hichi'n a, amah tanchin zakpui in a om a. Koi mahmah association tom, member tawmchik ka hi ua, mi 40 khong pha lel, huai lak a member muanhuai mahmah leh ka it mahmah uh, ka kihawm thou lai tak uh hichibang a a hon omlouh san hi, a hon nutsiat te ding a, a khasiat huai a, thawmhauhuai mahmah chih ka puang, association in a it mahmah ka hi uh chih ka hon taklang ahi. Ka hihdan ngeina sek un a, association a member te sih leh man tuak ki om chiang a, dangka 10,000 in kigal ni chi'n a ka chi ua. Hiai galna sum kha a lawinu i Zamnu in a hong laksak leh chih ka ngen ahi. Huan a, member hong pai khawm, member hong pai thei liai teng hong pai inla, i lawmpa va en ni hang in, huai khit chiang a i hun zou ni. Ai leh hiai. Kemtu'n hun phalsak a, hun piak ziakin amah tungah kipahthu ka gen masa. Huan a hiai a unaupa Thangtinkhum hi Pensioner Society ah hong lutna hi a sawt nai het kei a, tua March kha 23 a hong lut pan ahi a. Tuni'n hon sihsan pah a, amah toh leh sem khawm manlou, kimeltheih tuahna hoihtak leh om manlou chih bang khat in a hon nawtsiat pahna, a zi leh a tate hi association min in thuakpih mahmah ka hi uh chih thu kon puang masa hi. Ka tangthu saulou kon sulang di. Tulel a ka president uh kha Pu Eichelhming ahi a, Mualvaiphei a om. Zan mahmah in Rengkai ah ka member pi uh kum 86 a upa ka va sun ua. Huai a leh amah kha hun zang tua ka zat uleh tua leh, hiai san mun a leh amah ding dia ka ngaihtuah leh man theihlouhna khat ka nei hi'n, na hih theih dandan un na hih mai un, hon chih ziakin a, kei hiam ding pa hi, a secretary pa uh ka hi a, Ginkhozam ka hi. Hiai membership, pensioner te membership hi kum 1984 a na kipan ta hi a. Heutu masate leh hon makaih masate hi ana bei ta ua. Tuin khangthak hong om zel ten kipotou in, Tuni chiangin member 430 val bang ka hita ua. Civil pensioner kuapeuhmah lunglutna neite'n hiai membership hi join thei ahi a, a lutna nungte leh late fee pia in a lut theih dan lampi om a. Hiai New Lamka bang a leh member tam khop tak a om ua. Collector tuamtuam kinei in amaute tungtawn a hichibang kizopkhawmna kinei tou ahi. Tuni'n ka kizopkhawmna uh pai tou zel ahi. Pensioner kua hiam in a pension thu hiam a haksatna bang a neih leh leh kipanpih tuah theih, mimal a thil va hih sang a association min a thil hih hi effective zaw ahi chihna ziakin heutu masate'n pawl ana bawl ua. Bangtan hiam hong kipawl nung un, i sih nung chiang i zi tate hiam, i nawtsiat i pasalte hiam in i luang tungah galna sum a san zek uh kilawm di, thawhlawm i bawl di a chi ua. Huchiin hong kibawl tou a, sum leh hong kisot tou hiaihiai in a, kum sawt tak kha dangka 10,000 ana kigal tou in ka pai ua. Ahihleh tukum naichik June kha in kha, Executive Committee in kha, member tamzawte deihna leh hinte chi'n a, revision a kibawl a, June kha a kipan a site peuhmah hi a galna 15,000 kipe ding. Huai banah a luang puan ngou a kituam ding ahi. Machine a zongte hi nam puan bang, puan dum bangin a kituam sek a, kou lungsim put dan ahihleh Christian ngen i hih ziakin a, thawhnawnna lamente ngen i hih toh, thawhnawnna Pathian diktatna koppihte i chi'n a, puan ngou in i kikhuh di ka chi ua, etsak neipi ahi a, a puan a hoih leh hoihlou pen thu tuam hita leh. Tuni'n President om kei a, Vice President bang leh om kol lou ahi diam a, ka mu kha kei a. Executive Committee member a om thei zahzahte leh hong ding khia unla, collector hiai Lamka bial a member hite leh nong pai ua lemtang kei leh na omna mun chiat hon na dinsak le uchin, CPWA ka chi mai ua, Civil Pensioners Welfare Association. Huaite'n kha a zi Chingkhozam khut ah galna sum ka pe di ua, huai ka piak zoh chiang a luang puan in ka va tuam di ua, huchiin kou association te'n sunna ka neih theih dan uh tu zoh hong hi di. Tuin member te hong ding uhen la, a galna sum la dingin leh, intengnu hong pawt leh chih kha ka deih uhi. Ahi a pen kha Pa Thangkhochin ka treasurer uhi a, hiai Pu Singneng hi Executive Committee member ahi a, hiai Pu Nangkum hi ka collector khat uhi a, member poimoh taktak ngen ahi uh. Tuin a, i heutupa Thangtinkhum toh kithuah manna hun sawt nei kei mah leh hon sihsanna, i sunpihna, pawlpi i sunpihna, i thuakpihna in dangka 15,000 i pawlpi dan piakkhiakna i nei dia. Ya, ya. Manna pa om lou lou, nang kong thuakpih theihna ka hih theih sung uhi. Tuin a member te i va lut dia, a luang puan ngou in i va tuam dia. Huai chu i sunna zohna huai di a di na. Tung lai. A hun a zang lel lel ua. A zoh khit chiang a ECF. Pa Thangtinkhum. ECF. Ngaihnatna leh a sihna sunpihna a amau pawm den kha. Jesu Khrist diktatna i sanna puan ngou in luang ka tuam uhi. Hoih Society te sam le. Poi ka sa petmah ua, kou Lawm Hoih Society chia kipawlkhawm 2009 a kiphut khia ka hi ua. Hiai amau in a bul a kipan a office chia ka zat gige uh ahi a, tuni'n office, ka office pa uh lah hi, ka member uh lah hi, ka it mahmah ua. Ka itna uh latsakna, etsakna dingin a thilpiak tamlou ka pe ut ua. Thilpiak kon pe di ua, zoh chiang a, luang puan dum in ka tuam di ua hi, ka zohna uh hi di ahi. Tun a lawmte hong pai un la. a thusimna kon nei di. In loving memory of Sri G. Thangtinkhum by Lawmhoih Society, 29/7/2016. Amau kianga na ten theihna. Leitung vante nusia in. Leitung mite a vei chiangin. Tangtawn in nuam thupi taka. Tengteng innkuan khat hi uh. Huai in nuam a teng sam dingin. Mitchi namchite chial hi. Leitung mite a vei chiangin. Committee te'n a, hun hoih tak mai, hun manpha tak mai, inntek hun hon bawlsak ua kipahhuai a. Awle tuni in inntek hun ah kei ka hong ding a. Mi tampi'n non thei kei di ua, khenkhat khat in zaw non thei kha maithei uh. Kei kha tua inntek pa Thangtinkhum a si ta, amah u, amah toh ka kikal ua kha numei khat leh pasal khat neu lai in a Senvon khua hon na beisan ta ua. Kou unau ahihleh mi guk bang ka pha ua. A upa pen pasal ahi a kei tung a, huai in la hon sihsan ta a. Tua kei nuai a nih in hon sihsan ta bawk ua. Mi guk piang lak ah tuni'n, inntek pa'n hon sihsan nawn zel a. Unau nih tun ka dam lellel ua. Amah hon dampih pen ahihleh numei ahi a, pasal kei kia ka hi ta a. A numei pen ahihleh tua Dorcas Veng a Pastor G. Damvung ahi a. Kei ahihleh ka min Ginkhazam ahi a. Awle tuni'n bangteng kon gen luat mai in a, keima adin a ka pute uh, pa pute hun kon pe masa ding a. Huai pa pute'n a hun hon zoh chiang un a, a nu Zam in a hun hon la zek dia nawn a na. Huai ban ah a tapa upa pen, Son, Zam Khan Son, min leh sau lou gen nop ka nei chih ziak in a, amaute hong kizom di ua. Kei a nokha pen in a gen di tampi zaw ka nei khol kei. Ahihziak gen di chi leh chu itna thu, ngaihna thu khong va sut dan la omlou ahih chiangin a, amaute hun kon pe masa dia, a nu Zam kon sa, hilou. Pute masa pen in a, kei hun, amau hon zang masa leu hoih di. Tuni in pa pute hun ah pi ka hong ding a, a ziak chu ka pasalte unau a pa Ginzamang phai a om a, dam kei a, aw, a suak kei a. Amah om leh chu aman hun hon la di a, huai chiah ka tapa Suan a, Ginsuanthang in, nu nang na dam lai a, nang hon gen mai ve a chi a. A ziak chu Thangtinkhum hi a neu a, a sikul kai lai pat a, Pangzawl a ka na ompih uh ziakin, a gen leh kei leh ka kithalawp lou a, tuni in a, pi hi mah leng. Tute tunga, Thangtinkhum, Khum a tunga thugen di hi, kei leh kithalawpna ka nei tei a, a ziak chu en a neu lai a pat a i na ompih a, sikul kai a i na ompih ziakin, huai chiah kei mou masa pen ka hih ziak, chiangin a ka sungte lak ah hi, ka mou dangte'n zaw thil a nen a ham kha thei kha lou di hi ua, kei a masa pen kei chiang a, ken kha ana thei tei kei chiah huai chiah i gen ut leh ka nei bawk toh, ka hong ding ahi a tuni in a, ni hong suak a tuni in a, Khum a vuina ni hong tung ta mai hi chu, mihing lam ah chu haksa ka sa mahmah mai a, himahleh Pathian vaihawm hi kuamah na nial thei kei a, a masa pen in a, hiai lai kong dinna theihna ziak kha, ka pasal ni, ka ni uh, ka ni Chingniang uh tapa, ka ni Chingniang tapa ahih ziakin den a hong ding kha Ginkhozam. Amah nuai ah Pu Thangtinkhum, amah nuai ah Dambung. A upa pen kha Tualkhopau a, Senvon ka om lai in Burma sipai ah a si a, amau unau kha inn sak in hang a na om ka hi uh toh ka kithei chian mahmah ua. Khum a kha a neu lai, lehkha sim in a hong om a, Pangzawl ka om a kou. Huai lai in tun i hausa chihna hilou, a khovel zil zek in kha hun hong pai, hong pai a. Huai lai a ka gentheih dan khong leh ka ngaihtuah sek a, tunung in Khum a kiang a ka gen a. Khum, huai lai a i Old Churachandpur a sikul kai din na pai tou a. Zing an huai lai ka omdan uh kon gen zual di. BSF pa mah kha vaimim huan ka nei ua. Huai ah zing lou ka kuan ua. Zing an kha Pangzawl a va ne chia Old Churachandpur a khia sikul kai a pai tou sek ahi a. Huai lai khong in haksa na sa mah di maw Khum ka chi sek a. A pau het kei a. A haksatna leh gen ngeilou. Huai chia i Pangzawl ka om lai kha amah toh Neihkim, tua phai a Thansang nupi Neihkim. Amau gel hi ka na ompih ua sikul kai in. Genthei mahmah leng leh ka nek uh a him leh himlou leh ka na ne khawm dialdial ua. Amau kuhkalna ziakin tuni'n a lohching in a, Neihkim hileh amah hileh lohching takin sepna hon mu ua. Pathian vualzawlna toh ta gou tamte Pathian in a pia a. Khum a bang a bik takin a tate kam neilou khat leh omlou son ahihleh Mizo gam ah headmaster in a va om a. A dangte leh na nei. Son in leh a neilou hilou na amah sorkharna hilou ziak ahi a. Huaiziakin ta hi a nei a himhim thun hiai ka tute hi. Tuten mi i chia sihna ni a tute pute thugen in hi a min maimai a gen khong a om a, tuni hi hiai Khum a chanchin gen pi hihna gen hi ka kithalawp ka it, aman leng it a, amah unau in hon it ua, kou leng ka it ua, huaiziakin tuni hi pi hi, himah leng. Pu in gen lou, pi in a gen thei khoi khong chu ngaihhak li thuai mahmah hi. Kei leng ka kithei thou ve. Pi hong ding khen khong chih khong chu nuam hetlou chu. Pu dam leh chu pu in a gen di mah hi. Hilele tuni a, a pu lah dam nawnlou chiang a, a pu dam sun lah hichi mai chiang in a kei tung a hong tu a. I tuni'n pute hun a thugen hi ka kithalawp ahi. Huai chia Zamnu hi a zi hi fel em em mai a. Khum a hichi tukin sisel louhna in tuak a. Sum leh pai khat leh neilou, veilou a naihpih a. Ai, Pathian ziak zaw himahleh, a zi fel ziak mahmah hi khong ka chia. Sum leh pai leh neilou, inn leh lou khong hon nei sin se kua hon zuak zel ua. Mi a lak bangzah hiam va in, Veilor ah vuai thum hia vuai nih hia hoh ka thei kei. Tuni'n ken thil chiamteh detdet thei leh kei ka. Tuni'n ka tute uh ka phat mahmah mai a, a tate hileh. Huai chia Ginkhochang tate hileh. Pipi hon chi uh. Tuni'n hi gen di tam leh mahleh. Ka it mahmah huaiziakin tun a hong tung lou. Bungnoute hi'n a, Chichingte hi'n, Johnsonte leh hong tung lou a om lai ua. Pathian in hon lamkaih dia damtakin hong tung di amau leh. A pa ruang delh dingin a. Tuni'n ka tute hon, a pate, a nute itna ziak a, a tate leh hon it sawnsawn lai hi ka chi a, ka kipak mahmah mai a. Huaiziakin Pathian kiang leh ka thum a, Toupa hiai i Khuma sihna ziakin, a zi a tate, nangman khamuan in chi'n, ka thumsakna tuni'n a, pi in ka deihsakna, Pathian min in kon gen ahi a. Ka innsung ah siat ni phat ni hong tung a, Suanan kha, i pa neilou ahih chiang, i chih mah bang a, a pa neute rawn di omlou a, ken in sihsan, a pa Mang chauh dam, a dam sun lah aw suak lou. Ka u Zam, ka u Khuma te sam tou di chi. Ka u Ngaihpau te nupa toh, ka u Khuma te nupa hong pai hi aw. Innsung ah nop ni dah ni a. Tuni a a u Khum sap di om nawnlou di chih khong ka ngaihtuah. Kou a a tate leh ka ngaihtuah phat zazen kei. Kou a di mahmah leh. A suphuai mahmah ka sa, huai ka gen kha kei a, ka hong kik nawn e tu. Ka pi hi innsung suhulum hon sukipak penpen ahi a. Program ka neih chiang ua amah hong din chia hi bukim ka sa, ka gen kon zom nawn dia. Naute hi a masate chi mai ni. Ka tanute, ka tanu khaksate uh, a pasalte uh toh, a tate uh toh, kuak ta hon thleng ta ua. Johnson pen airport hong tung ta mai din ka ging a. Chin ka om net nu tua, den chiangin a ban gen dia. Tun i den a ka chih Sarchin kha haksa pipi'n i a gang deuh in a hong a, ni a tuam a hun ka nget sangin a chia, aman hon gen masa leh. Ka chia gam hiai tan a, a gang leh son a itna ziak a hong kalsuan ahih manin, Chin in hon gen masa leh. A masa in a, deihsakna hon pia, tuni a i sun, ka gang kon chi mai dia tawpna ahi tak ziakin a, a min in leng kon sam kei ding a, ka gang sunna program a, inntek thugenna hun a, inntekte'n a hun a hon piak ziak un a, amaute tung kipahthu ka gen masa hi. Kei Mizo gam a kipan hong pai ka hih ziakin a, Mizo pau, chi dia Lusei pau zang di non gingta mai thei ua. Huai ban ah, thu gen a om chiangin a, kua hia bang a chi hiai mun a thu hong gen kha hia chih bang om thei ahih manin a, keimah lam ka tanchin tomchik ka hon gen masa ding a. Kei ahihleh ka min T. Vumchin ahi a. Mizoram ka lut uleh hon na behlap sak ua. T. Vumchin a hon na chi ua. Chin a, a khen in a hon theih dan tamzaw chu Sarchin a hon chi ua. Huai khan sap dan uh ahi a. Ka pa ahihleh T. Thangzakham ahi a, Leizangphai khosuak ka hi ua. Leizangphai akipan in a i gam buai ziakin a Mizoram ah ka na lut ua. Chin a Khodungsei ah inn leh lou nei in ka om uhi. Chin a, Khodungsei ah kum bangzah hiam ka om nung un a, zilna lam ka ngaih poimoh ziakin a school ka na hong a. Huai ah zilna lam ka honna, 2013 in a school ka hong pan a. Teacher ding zong a ka buai mahmah lai in a, ka nite'n hiai a, ka gangte'n a, Sarson kha it sasa in a, phal lou sasa in a, hon it ngam lou in a, hon deihsakna hon hih lang ua. Beidong dia ka kisak lai in a, ka kingaih lai in a, hon beidong sak kei ua. Chin a ka hon tung kum akipan in a, a hong pai a, head in ka na koih a. Tuni tanpha hon etkol sak a, kum lina ka pai ta ua. Naupangte bang leng pung tou zel in a, Khodungsei a ding a school hoih pen tun a ka hi lel uhi chih kha ka hon gen masa ut nawn a. Huai ban in a, Ka gang hon sapna hi mak ka sa. Ka ni in a damdawi in Imphal a omna in a, a hon phone a. Huai mai in a zinglam dak 8 vel in a Sarson school kai dia hoh kha ana phone ua. Huchiin a a damlouh thu a thei a. Ken leng ka thei nai kei a, school ka tun nung un a devotion a i thumpih dingin a hon puang a, teacher te'n a staff devotion ka neihna uh thumpih dingin ka na puang ua, thumkhawmna, mass prayer ka na nei ua. Huai a thumpih zou phet sim class ah ka lut ua, i phone call hong pai in a bei ahi chih thu kha ka ni in a hon hilh a. A thugen di leng gen khin man lou in a, ni koih mai aw, koih mai aw, ka hon delh di uh, a luang lap dingin a ka hon delh di uh ka chi a. A gen di leng ka gen khin sak man kei a, khonung ka kisuang lah sim thak a. Hileleng, huai hun a ka lungsim ngaihtuahna hong om chu, aman a tapa, hiai zah tapa leh tanu a neite, a kiang a khat leng ompih lou a, a kiang a om thei sunsun kei kiang a hon koih zomah lai a. A damlouh ni a leng, i tuisik nou khat leng pe thei dia om kha lou, a mel a sih tanpha leh a mel leng mu kha lou. Huchi khop a kei hon deihsakna ziak a, i ka kiang a hon koih a, amah kiang a leng om kha lou, a sih di tanpha leng mu khak lou. Huchi tuk a hon itna a suklat lai in a, hon mual liamsan ta si ka ngaihtuah chiang in a, i a luang bek lap a a tun di hi chih lungsim ah hong lang pah huchiin a, i staff meeting, emergency meeting ka sam a, huai in a, i staff te'n, i tomkha kimuhkhawmna nei in a, huchiin a Sarson kha inn ah ka paisuk pih a. Huchiin a, i inn lam ah leng, Khodungsei khua, convention phuh ana kitum ngial a, hilele, i lemchan louhna om ahi ding a, kiphut zou kei a, PCI ka na phut ua, huai ah ka na lawi ua, huai ah PCI pastor te leh saptuam upa te leh saptuam mi khenkhat te ban ah thenawm khoveng te'n a hong delh in a, a thei khakha in hong delh in a, a biktak in a saptuam te bangin i galna sum te bang leng hon pia un ka thei a. I bangzah piak uh chih chu ka thei chiah kei a. Huan a thumsakna khong upa te akipan in leh pastor te akipan in a thumsakna khong neihsak in hichiin a hon kha khia ua. Saptuam te tungah leng lungkimhuai ka sa. Inntekte sik leh tang in a Khodungsei saptuam te lak ah kipahthu ka gen hi hen la. Huan a ka hong pawt khia ua, lampi kha se mahmah, i bike bang leng tum phialphial ahi a. Huchi lak ah ka hong tai tou nolhnolh ua, i lampi bang sau ka sa mahmah. I haksa tak in a hong pai in a, Sarson bang a tobo a mi ma tum om. Huai bang nasa ka sa hi zomah, dop theih tuan lou, a sing a hon sing tou zomah ka hi a. Chiin a Pathian hehpihna toh, hiai mun dam tak in kong tung ua. I kei leng ka kipak a, i ka hong tun di boruak khong ka ngaihtuah chiang in a, boruak kha gik mahmah leh ka gintak leh, ana kihong mahmah ua nuam ka sa, ka beisei louh lam thil a tung a. Pathian in hiai sungkuan thei ahi, hiai sungkuan hi Pathian in vanzat nop a nei ahi chih ka muhdan ahi a. Ka lung a kim a, i khasiatna mittuite toh hon na dawn a, hon na lamtun di uh ka sak lai in a, kipak tak in nui thei in a, hon na lamtun uh hi thupi ka sa, i Pathian min phat in om leh i chi ahi. Huan a, i school staff lamte toh kisai Sarson hi, i a tung a kipan a hong sepsaktu ahih ziak in a, unau bang in ka na ki en ua, i thuguk chih leng omlou kou kal ah chu, chiin a ana kipawl tou ka hih man un a, i thil bangkim ah amah ka rawn a, school bang leng amah khut ah ka koih top a, hoih sak dandan a paipih a, huchia en tou ka hihna uah, a pa hichibang a hong om tak ziak in a, i staff te'n leng i hih theih dandan in hih ni, chiin a, i school dante en in a, a galna neih hoih ka sa ua. Huai ding in a, naupangte akipan bang, huan a teacher te akipan bang in a, thohkhawm diamdiam in a, tuni in a, i a thupi ziak hiam, a van thupi hiam, a man tam hiam lam in a, hon na etsak kei le uchin ka deih a. Mizoram akipan hong kipan din thupi kei ne chih bang om kha ni lauhuai ka sa. Huai lam pang hilou in a, thilpiak himhim hi, i a petu lungsim i et leh kha a neu a lian om kei a. Mahatma Gandhi leng, naupangte'n a suangtang a pia ua, i a kipak mahmah present ahih ziak in a. Huaiziak in a tuni in a inntekte'n leng, hiai, i school in a staff te leh naupangte'n a, i Sarson pa, ka theih gige na ding uh leh ka sunna uh etsakna ding a ka hih theih tawp uh ahi, chi a hon na pomsak ding in a, lungsim taktak a hon na sansak ding in a ka hon ngen a, huai kha ka hih theih uh school lam in ahi ding a. Huai ban ah, i Staff ten leng den in a hon message ua, hon phone bawk ua. Huai ah tu in a naupangte tengteng toh uniform kim in a school ah program ka zang un, a vuina program, a sunna program, nou na neih uh toh dual in a, hiai lam ah leng na nei ka hi uh, chi hon puang in a chih ziak un a, huai kha ka hon gen tel hi hen la. Huai lam ah leng thupi tak a kou hih theih dandan a school a naupang tengteng toh teacher te toh ana nei uh ahi chih kha, hiai hong paikhawm u leh naute'n hon theihpih le uchin chi'n ka hon gen ut bawk ahi. Hiai teng kha tampi gen di om mahleh i hun bang leh chep thei ahih ziak in a, tampi gen di om laite paisan in a ka hon zou ding a, ka u leh ka nu hong pai ding ua. Amau kha school a ding a ka hih theih uh omsun, amah ka itna uh leh ka sunna uh etsakna ding in a thilpiak hon lan le uchin a ka hon sam ding a, inntek lam akipan in a, a lem changchang in a na donsak le uchin, chi'n a ka hon ngen di, huai kha ka hun zohna uh hi ding ahi. Ka gen nop a tam sim a, hilele a lomlom deuh in kon gen dia. A masa in, zan a kipan a dak 11 khawng kithei ahi a. Zan a kipan tuni tan, zan nitak hi lai tuni tan, sihna thouthou din leng ka uau hi a hun a sawt tuam bik a. Kisuanlah huai leng ka sa. Hileleng kisuanlah zoulou ka hi mai ua. I veng thuneite chi mai ni. YPA te, saptuamte bang hitaleh. Ka kiphone man tua. A neu pen zaw hi Bangalore a kipan airport hong tung ta ding. Dak 10 leh kim a bawh di a chi hi. Tung nailou deuh ahihmanin, a haksat leh tu ka chi kei a, hileleng. A vek ua haksa pipi a, neih man hilou, a pa itna ziak ua hon delh ahihman un. A hihtheih leh zawn hong tun hi, YPA, i khosung makaite'n leng hon theisiam mai le uh, kisuanlah kawm pipi'n ka ngen a, saptuamte bangin leng, huai ban a chia nu gam hiai tan a hon delh ka hihmanin, ka pa tungtawn bang ahihkeileh tamlou bek bang leng ken kibichilh leh leng hun neuchik zang nuam lai ding ka hihmanin, a hon theihsiamna uh, a deihsakna uh hi hon na ngetsak khol in a chi a. Hiaite kon sim khol kei dia. Hileleng Dibrugarh a pharmacist a zoh kum hi, 1977 ahi a. A muh kum hi 1978 ahi a. Hiai a nuai lam ah hiai ka tanu a nihna Delhi a om pen Chingmuanvung hi nurse ahi a, MCD nuai ahi a. Pathian in pasal lam ah tu hon pe kei nai kei mahleh tu thum hon pe ta a, Chingmuanvung te ta nih a nei ua, Zamlun Kim Keiminphu ahi a, Liannunmawi ahi a. Huai ban ah Chiching Lalzakung te akipan in numei khat Nianglunkim ahi. Chiteng nawn hen la. Ka kim ka vel ka en a, phulouh deihsakna zan a kipan in ka tangtou a, ka kipak petmah. Koi a ka pan in, koi a ka tawp dia chih hi ka ngaihtuahna om a. A bul pen kon chi mai di. A lomlom in kon gen thei dia mah. A damlouh dan 2005 December 17 in heart attack in hong om a. Huchiin, a hong damlouh phet in phai a ka pua ua. Phai a ka puak uleh ICU ka tung a, lou chin Christmas hun sung tengteng ka zang ua. Huai zoh in February 16 in Vellore ka leng suk ua, tua Delhi a ka tanu toh ka thum un a. Chi'n a, genthei takin neihsa leng omlou in, a lak a lak hon gen khum ua. Ka nu ta un a pa haksat di leh lau kawm pipi'n a nei bangbang in chin, inn lam ah ka thukhak zel ua. Chin a hat ka zou a, neuro case, paralyze, a hong paralyze nawn a, huchi pe ding hial nung operation hong ngai nawn a, kha thum sung ka om a. February 15 hoh kha, May ni 7 missionary day. Oi. Pathian in ta li hon pia hi leng, kou nupa chauh ka om ua, a si in leng kei chauh mah ka hi a, leh leng Pathian mai ah ka vui kei, ka kim ka kiang a hon hiamte ziakin ka thawm hau kei. Ka ta teng li om kei mahleh uh, tengin Pathian in a hun takin a hon pi tung hi ka lung a kim a, ka tute, ka makpate, ka tate, ka lung a kim ahi. Ka kha se kei lele, a pa na sih di kuan in, tomchik beng mu chiat leh tu ka deih a, huai tan kon gen dia. Chin a, kha thum ka va om ua, 2006 in a, 2007 in kum kha guk zoh in, hilou, 2005, 2006, kha thum, kha guk kha la chu ka hoh nawn ua, 2007 in ka hoh nawn ua, 2008 in ka hoh nawn ua, huai tan huchiin ka om ua. Pathian in damdawi ne den in damna hon pia. Hileleng nikum November ni 3 in, hong buai mahmah a, tutung a buai toh kibang lou deuh in zan in hong buai a, zan leh hi nai kei, dak 10 pel zikin hong buai a, damdawi in ka kipolut nawn ua. Chin, zan khat giak in ni li, ni in a ni thum om in nauten, John in a Vellore na ut zawk uleh a maban ahi a, Vellore a hong pan la kei ka hoh dia chia. Delhi a ka tanu nawn a, hong pai mai un, Delhi a hong pai un chia, ka nupa in ka va hoh ua. Chin, GB Pant a ka va ki ensak ua. Chin ka nupa in ka va zin ua. Tutung ka zin uh hi, kukum in thei khol hi din ka ngaihtuah a. John a neu pen hi a ngai mahmah a. John a neu pen hi ngai mahmah a. John kiang na ut hia ka chih leh hi e chia. Bangalore ka hoh di uh kha kipak pen mah in chin. Zing thou bang hong dam zou. Kia lu chin. Bangalore a ka hoh ua, a kipak pen mah December kha ko, December Christmas hon zang man hamham ka hi ua. John promotion nung amah la hong pai lou a. A office mahmah uh leh ka mu nuam a, lemna bawl khawng uh khawng a chia. Loan toh pang in a plot Bangalore a, nikum in a lei a. Ka tapa in Pathian vualzawlna a Bangalore a leitang nei chih ka mu nuam a chia. Huai khawng ka va fang ua. PID khawng a theih ziak a leh chih tukan fan kual kei dia chih khawng ka ngaihtuah na mah. Huchiin zan, July ni 27 dak 10 leh kim in a lum di, an mah ana lum khin a. Ka thum zou phet ka awm a na a chi a, ka awm a na chihna leh tu kei tu kigingsa hi mai. Na awm bing maw a guh a na hia. Hiai lam ton na leh kia na ban a kham hia ka chi ngal a. Bing lou ka awm na, ka ban kham ka nung ton a leh chia. Ka kipei mai a, emergency a di ka chia. Ka bag a ka kuah sek a, huai a muam mi a toh kibang lou man. Ka zon chiang uh theilou, ka phone la ka hih ngai, Pu Suante phone ngai. Amah et lou ka chia la aman na na sa. Oh. Huchiin ka om ua, a Pu Suante ua damdawi in a ka kipoh tou a, tom lam in kon gen dia. Painkiller a hih chiang ua leh zou lou in chin. Ken leh, doctor hon refer mai in, Imphal hon refer mai in ka pai mai di uh ka chi a, huchiin a, refer na, Dak 2 in hon zou a, dak 3 in gari in ambulance toh ka kizui suk ua. Chinai chin ka koi den a, o lolin, mial lua i cha. Torchlight in ka sala, hiai tak i pha ta, hiai tak ka chi cha, o, o, a chi zel a, huchiin ka keu a. Dak 4 leh kim in Sky Hospital private a ka lut ua. Chin, den a i chih bangin, Delhi a ka tanu kiang, Boi, a pa hon phone mai inla i nu'n, kei la ka ki-an nung mawk gai ka hi in, na pa hi kepkep ngai di dan ahi. Delhi hon pasuk di chi leh leh hi thei vual nailou a i chi'n. Kei kia in hi zou lou di chi ching la om lou i ziakin, na nau hon nusia inla a pa'n hon phal leh, na lenna man i kon thon dia, zing chia hong leng mai in, ka kem zou kei di ka chi a. Huaiziakin, kei program, Pathian program ahih lou dan. Ka kiphone zou dak kal 3. Dak 11 in hon beisan a. Lamdang ka sa mahmah a. Huchih lai in, kin deuh a pai di ka chih chiang un hankuang khong, a neuhneuh khong hong tam a, phai ah lam fel a. A papi ta ka inpite unaute kia i kinga di uh ka chi a, huchia kong hih neuhneuhna sung un a, dak 2 bang hong ging tou in a, thupi ka sak mahmah. Zingkal dak 5 lut tung a. Dak 11 ah a hinna bei hilele Pathian in a, i tu di hon koih a, EBC saptuamte bangin khakhiakna hong nei ua. Huai ban ah, YPA te bangin galna hong nei ua, huchiin ka hong pai thei ua. Huai ban ah, huai kia leh hilou in, a luang puakna dite bang Pathian vualzawlna dong ka kisa mahmah. Ka naunu Niang a hong a, U Zam, Pa Thangphung Zathang in kum a si ahihleh a inn lum ka tut ngai ahi a chi a, Pa Thang in a, hon sensak di ahi a chi leh. Pathian hoihna hi ka kipak. Kei innkuan niam hichi, a hon hehpih thiam leh ka kipak ka chih leh. Tua suan a pa neu ta ka muan a. Amah leh naupang chi kia muan a. Hiai, kei tu sung suak kei voi, ka tu ta kei voi. Hiai ka tu, midang in pua theilou di ahi. Ka tu taktak ahi kei a pun, ka tu papa in ka tut di ahi a chi a. Chin, kou tu ka hampa ua pute zal ka zou a. Pathian in na kun hon vualzawl leh ka chi ahi. Ei veng YPA te zaw pil khollou ka chih leh hiai tu zeizai ten bang ei ta a chi ua. Mi lungching leh mi lungching lou en leu chin, hiai ka pakte en ua ka chi a. En leu chin, veng dang khawng tu maw i chia ban tam mai uh ei voi. En leu chin i chia nih sak sipsip uh. Ka vengte uh lungpi dan. Huaiziak, veng nuam i la ka na ten kha ka, YPA leh mi lungpi veng ahi ka chi a. Mi leh ban tan motmot di ua. Huaiziakin hou hin simna in chin maw. YPA makaite, hiai veng sung mite hi, lungpi pen mai uh ka chi hial a. Zan a dak 11, hong tun un dak 2 a pe, dak 4 bang hong ging ta a. Huchiin leng, Kangvai a kipan a, hichi zah mi ban a, inn a inn dim in a om lai a, ka kipak pen mah, ka inn uh zan a, ka van duk, a poimoh moh sawk khia, ka kal uh kha, ka inn ka tung uh kha hep di leh om nawnlou in a om a. Hep di om nawnlou in a om a. Inn sak in khang veng sung mi fel uh ka sa mahmah, ka kipak pen mah kou nupa ka tate uh om kei leu leng. Hiai veng mi leh, hon it hong paite'n a fel takin a hon na i sak uhi. Kipak pen mah ka hi chih ka hon gen dia. Huai ban ah YPA te, Zan in, zan khovak in val upate, a tek lam bang, a hat deuh lai bang zan khovak in nuam takin ka leng khawm a. Ken dak 2 lam ahi ta a, kuamah ngui kei un, ngui di hilou ahi, la bang leh la pawl chih dan deuh maw. A pawl a rep khawng hih hal theihna om leh leh huai khawng sam khawng ka lamdang ei ve zan a. Khuang bang tung a ngaih mai la sak leh nga ngaih in chin. Pathian in veng sung mi hon ittute hi a phatna la leh, hon zang sawnsawn ahi ka chi a. Huai banah, ka tate uh hi kou buaipih a ngai kei a, a pa beisa puakna di leh buaihuai kei a. Tuni a hong tungte, ka tanu a lian pen, Chingmuanvung Delhi a te, a nupa un, amau hi, amau innkuan paina di. Vungte innkuan kou moh ka pawt ua chia, Pa Vungkhum ten, amau innkuan a pi ua, Kunga te innkuan kha, sak a, a Pa Thangpung Khanthang ten, a tate uh hia, a Pu Sep tanu toh, Lunching, a Nu Vung tanu, i sanggam hi chia khitui kai a, hong tung di tu airport a eite gel bek in i va muak dia chia, hong chi hon pi sak nawn uh maw. Huai kei leh hilou in, a tapa uh Khenthang, sum tampi seng in a hong pai a, amaute ziak a, kei saipih di leh omlou himahleng, amau ziak in a, hiai ka tu ka ta ka makpate hong tunna di paisa san khat leh seng lou ka hi. Huaiziak in a Pa Thangte, Pa Vungkhumte tung a kipahthu ka gen a. Zon hi, a kal uh dak kal khat phial hong om ziak in a neu pen. A Pu Muan in, a Pa Sumte, Pa Thangte, tanaute vaihawm siam uh ka sa. Gamla pi a hon delh ahih chiang un, kingak chi omlou di. I kuan chiat ua a tung masa sa kha inn a nawn mengmeng di a tom om man lou di uh a chi ua. Tun Johnson hong tung nai kei a, Johnson hi phai a, a Pu Muan lam Za Muan in, Lamka lam te hong kuan kei un, ken kon pi di a chi a. Chin a, mi hehpihna hi dong pen mah ka hi chih hi ka hon gen dia. As ka gen nop a tam a, tom a tom kon gen lai di. Ka kipahna mahmah EBC Vengnuam ten, U Kum leh kei mi lak a kihel zou hetlou himahleh ung, deihsakna, galna, hichibang hon piak ziak un ka kipak a. Pharmacist Association ten, sum leh pai, puante hon pia in hichibang deihsakna hon donsak ziak un, U Khum lawmte, pharmacist te tungtawn in ziak in kipahthu ka gen a. Civil Pension Society den in hon gen ua hi ka sa mahmah a hong nau nai, a nai, kha nih kan leh thoh man din ka gingta kei a. Itna ziak hi kei tu thasial huai phial di hi. Hilele amau thasial hetlou in, U Khum pension nai chik himahleh, mi a dia ahih zah uh, la pha di leh hilou hi ung a, hilele huai zah a, deihsakna a hon piak ziak un amaute tung ah kipahhuai sa in kipahthu ka gen a. Ka lawmte Vualngaih Society tuni a program a neih ziak un zan nitak in puan in hong tuam ua, amaute tung ah leng kipahthu ka gen ahi. Hichi'n kon hih lom lom ta mai di, ka gen nop a ta. Hilele, ka naute kon lak mai. Zan in Hyderabad a kipan in dak 3 in a delh vengveng a. Tu zingkal in hong pai suak nawn ua. A tanu lian te non tonpih dia. Amau sang Hyderabad a om a, a in Delhi a sem a. Kum, nau la. Tua i gari a va pi te. Sum tampi seng in a, a papi a it ziakin zan lam a hong pai ahi ua hilele. A papi a it ziakin tampi seng in hong pai a. Chiching kung a amau Guwahati a om ahi ua. Tanu khat a nei ua. Tuni'n a, ka tang khatna a, U Khum si siam dan tu ka kipah dan kon gen thei di, mipi ka zahtak zaw ahi ven. Zing dak 4 khawng in si mawk le maw. Zing dak 4 khawng in si le, hiai a ka tate teng. Ka gen mang i. Son, Son i a upa pen ahi a, zan a Khodungsei apan a, a sir pa toh hon delh ahi a, a upa pen ahi a. A pa hi zing dak 4 khawng a si hileh, ka makpate, ka tanu, ka tute, ka tapate kuaman mu lou di maw. Nou hon ginpih sim leu chin leh zan a a sih baih kou a dia hoih lou tel ahi chih khawng ngaihtuah ing a, hichia a pa mu kim thei uh chih khawng ka ngaihtuah leh a bei di thouthou maw. Ka kipak petmah ahi chih bang tuni'n kon gen di. Tuni in ka tanute sing kei mahleh uh Pathian in makpa hoihtak hon pia, hichi zah sum seng a, nu leh pa, Pu John te i ta hehpih a, sen leh buai leh poisa la suti kin leh buang a la ua, amaute'n a hon itpih ziak ua ka tute leh ka tanute hong tung thei ahi chih ka theih ziakin ka makpate tung ah hi kipak petmah ka hi chih kon gen dia. Hichibang a na vaidawn din ka gingta het kei ua. Mihing Pathian program, Pathian lemgel ahi a, mihing in i pelh theih bangmah om kei a. Tuni in a, ka pa hi ka it petmah ua. Tomchik bek kem leng, tomchik bek ka damlouhna kem man leng zaw ka lungkim bek dia hi ka chi a. Himahleh Pathian in hun sa hi ding a, amah a natna pan tuni in a, a nate thuak nawnlou in a, Pathian in tawldamna hon piaksak ta a. Tuni'n mipi hiai zah hon itpihtu di ka deih ziak un, noute hon itpihtu ka tu di ka muh chiangin ka kha a muang mahmah a. Maban ah leh tun Johnson ka nau Bangalore apan hong kipan ahi a. Hong pai lellel, Bishenpur hong tung ta chi a, amah leh hon na ngakpih hamham lai dingin ka hon ngen lai ding a. Maban ah leh hiai tan hon kithuahpihna uh hun sa lou in a, kou ka nu leh kou a tate, kou inkuante hon thumsak lai leu chin chin ka hon ngen lai hi, hiai teng kon gen hi, ka kipak e. Naute'n nang va gen masa in chih ziakin kei ka hong ding thak zaw hi. A masa di bang leh a nunung bang a koih pawl bang om sek in gen leh sak bang leh a masa di a nunung di kithei chian zou sek lou huchi kikal a. Hamhaih simsim khawng in a om a. Tuni a hiai mun a ka sanggam i tak mai hong sunpih a, inkuanpihte hong nem a, hong pai nu leh pate, pi leh pu leh, pastor deihthawhhuai taktak, upa deihthawhhuai taktakte leh mipi hong paikhawmte tengtengte kiang ah tuni in kipahna vaidawnna kon nei un a, inntek sik leh tang in a, a thak tak in a, a masa in chibai kon buk thak ahi. Awle, ka sanggam tanchin gen di chi leng, den in bangzah hiam hon gen ua, lehkha leh kigelh khia a. Himahleh itna thu e, ahihkeileh ngaihna thu e chih khawng va sutsut di chi lehang, sut di tampi om dia. Hileleh i ngaih thute, i itna thute gen chiangin khasiatna ngen, khasiatna ngen, mittui deihna khawng maimai ahi a. Leitung i ngaihtuah chiangin a, Bible in a chih mah bangin, Korinthte kiang a sawltak Paul in a laikhak khatna bung 3 chang tawpna lam a genna ah hichi'n a gen a, sihnate, hinnate, hausaknate, thil om lelte leh hong om dingte, huaite tengteng nou ahi. Huaite tengteng nou ahi, a chi kha. Nidang in a, mite ading bang ka na koih a, sihna bang ka sanggam a di bangin. ka na koih kei kha a. Huaiziakin a, tuni'n thuak hak ka sa a, ahihziakin hiai Laisiangthou thu khong ka va muh chiangin a, Toupa'n a, nou a hi, thil tengteng nou a hi, sihnate leh, hausaknate leh, thil hong om dingte leh, thil hong om lelte leng nou a hi. Nou leng Khristian ahi ua, Khrist leng Pathian ahi, hon chih nawn top chiangin a chu, ahi mah ve, i hihkhial lai ve, ei a i na sa a, ka sanggam ka na chi chi a, Pathian ahi, Sam in a chih mah bangin a, Sam laibu in, khovel a thil tengteng hi Pathian ahi, a chih leh, Pathian in amah a lak tak chiangin chu, ei a hi nawnlou hi te, chih theihna om ta a. Tuni'n ei a bawl in i bawl a, numeite'n a, ka zi ahihkeileh, ka nu ahihkeileh, tate'n a, ka gang, ka pi, ka pu i chi a, en in a deih thou bawl mahmah lai in a, a hun i sak kei ahi a, aman a hun tak a, aman a deih lai tak, a hun hoih lai tak, ahihkeileh khelhna neilou lai tak, huchi lak khong a Pathian in amah a ding a deih zaw hi te chih sim in a om a, huaiziak takin a, ka sanggam sihna tungtang ah kei bang leh ka na posiam kei sim a, ahihziakin hiaite khong ka va muhmuh chiangin a, thil bangkim sihnate khong ei a hi, hi mah ei ve, kei hun leh hong tung dia, zing chiang mah a leh tung thei, ahihkeileh tuni tak a leh tung thei, nou a dia leh tung thei vek hi ta e chih kha, huai ka muh thakthak chiangin hiai Laisiangthou thute khong in hon khamuan a, Pathian Laisiangthou thu dik mah hi ta e chih kha, ka muh ziakin ka kipahna lian thakthak ahi. Awle, hiai zah in kon khin di, ka kipak e. Leh inntekte hun zou ta, Pastor pa Samu te hia khamuanna thugen hun zang ding a. Tu ni nih ni thum sung a hi meithai nih kibehlap ahi a. Zan ziakin a Bungmual ah khat, tuni'n hiai zawn ah khat ahi a. Meithai chih a min leh ngaih lou maw, kin gintak sang a. Meithai chih kha mawk ahi a. A pate a pasal om nawnlou te kha meithai kichi ahi a. Nu Zam hi meithai guih mawk dan ahi. Pa Khum in a sihsan mawk ahih chiang a, a lou theilou ahi a. Meithai nawnlou ding. Hi amah leh site chiang a, Pathian kiang a tun khawm chiang a, meithai nawnlou di hi mai di ahi a. A sawt diam a tom diam chih bel theihpih khang in, a sawt leh la meithai a thuak tou zek ding chu hi ding ahi a. A tom khak leh la a hamphat chu hi ding ahi a. Hileleng huai chu bawl theilou ahi. Meithai ka ut kei chih ringot hi thei nawnlou ahi a, a deihtel thuilou chih hong tung hita mai ahi a. Kipeksuanna ding lampi dang om nawn tuanlou. Va kapkap leh leh bangmah phatuam tuanlou ding. Nui hokhok leh leh kilamdang di om tuanlou, meithai hi thou di chih dan kha hi mawk ahi. Huai hi Pathian vaihawmna khat leng hi ahi a. Gawtna ahihlouh tawp in leh Pathian in a mihingte hi i hoihna ding a nasep chu hi peuhmah di ahi. Sihna kichi hi a tapa Jesu Khrist a sisan ziakin a van kong honna ahi a, vualzawlna ahi tham a. Himahleh hong kipatna i chih chu hamsia ahi a, deihtelna ahi a. Mihingte hi i ut bangbang a i om chia si ahi a. Kuate hiam chiam nui bangin a, a ut bangbang om chia si bang ahi a, chih dotna om a. Bukpi a siamsin pawlkhawmpi om lai ka theih ahi a. 82 kum ahi. Huai a dotna bawltu in a, a ut bangbang om chia si bang ahi a, chih dotna bawl a, dawngte'n theilou. A theiloute'n dangka 40 khon hia uh ahi a. Thou mit sawk, chih ahi. Thou mit sawk, a ut bangbang om chia si. Mihing mit kha bawh chia bawh khak phut leh chu si hi ngal ahi a. Huai bang dan chu mihingte leh ut bangbang om chia si ahi a. Eden huan a Adam te nupa in a duhthusam gel vengveng a, hiai chu hoih ngeingei di chia a bawl chu sihna ahi a. Si hi mai a. Tuni tanpha sihna ni tu kha za kichian zel suak vek hi mai ahi a. Ei a dia chu i deihtel thu hi nawn ta lou ahi. I deihtel thu hi lou na in chin hi lele, vualzawlna i tan chu hi mai ve. Sihna lam ah. Pa Khum Thangtinkhum chi kha, heart case a neih ziak a si ahi chi a, a dik lou tel a, heart case ziak a si a. Huai kia sih theihna om sa neu maw, i ziak leh mi si ei ve. Huai sihna kichi chu mihing tung a tung ei ve. Maw le. Accident a leh mi si ei ve. Tuma khong bang leh gari a hat deuh a tai, electric khuam bua si bang deuh mai ve. Maw le. Ai, mai si. I deihtel thu lou chu tung i tam a. Ei khong leh chik chia si dia chih kithei lou, tu khong a gen pangpang na, chik chia si dia chih kithei lou a. I zite khong sun in a chik chia kap nel nul dia. Or, amau a ei hon sun in a chik chia kap dia chih kithei lou. Tuni a inntek nu chih hi, a vangse tuam dan a na kingaihtuah khak leh, dik chiah lou deuh di ahi. Leh meithai kichi hi gen se zek nuam ka hi a. A tanu se luai chiang a. Amah kia meithai hi lou, Laisiangthou a meithai, thai khol, Laisiangthou ka mu a mah. Huai chu Naomi te, Orpa te, Ruthi te ahi. Veng sung veng nuam ah meithai hi i om zeuhzeuh a. Hileleng innkuan khat ah meithai kop thum, thum. Sawng thum, chi ni. Thum om na hial hi ka thei chiah kei a, ana om chu i maithei. Hileleng meithai nih innkuan a a kop a om chi ni. Thuah nih a om, inn khat leh nih chu hon gen sak leu chin ka gen thei guih thou din ka gingta. Meithai nih innkuan khat a om. Hileh huaite leh meithai ahi ua. Ahihhang in a hiai a Naomi te innkuan chu bang chiah lou ahi. Amau chu suan leh khak nei uh ahi. Maw le. A tute hiam, a tate hiam, naupangte dam di nei ngal ve koi voi. Maw le. Naomi te innkuan i chih kha en ve, i chia om sinsen mai uh ahi. Lamet diam lou. Tulai mite hileh numei leh numei kiteng suk ui lele, suan leh pak a nei tuan deuh chih thei thei kia chan soi vang lak kidan ahi. Tulai te bang leh chu poi lem sa mai phial deuh ahi. Leh Pathian limsakte leh dol thil hi thei lou ahi a. Suan leh khak nei di chih chu ngaihtuahna teng a teng phalou thil hi thei vual lou, numei leh numei kipawl in suan leh khak nei chi om ngei lou, Pathian siam dan lei lou. Huaiziak a hiaite innkuan hi lungzinhuai mahmah ahi a. Tuni a Nu Zami chih hi huai hi ngal lou ahi a. A tapate nih bang dam lai leuleu e vai. Maw le. A tanute leh om lai e vai. Ahi a, lamet ding chu om tham ahi. Naomi khualzinna hi sau lou chik gen zual leng. Ka gen khit kal a na ngak thawh kei un lang, na sutpih un lang. Ruthi bung 1-na, chang 20, 21-na i sim leh, ka Bible toh hiai gik deuh hiai ka na gelh khia. Hiai Naomi hi zen lou a maw, hi zen hou. Hiai Naomi a hi zen hou maw, a chi ua. Naomi in amaute kiangah, Naomi hon chi nawn kei unla, Mara hon chi zaw ta un. Buching taka kuan kiang a, Toupan khutvuak a hon kiksak hi ve. Toupan hon thuaksak a, vanglian pen in ka tunga vangsiatna hon tun hi ve, a chi hi. Hiai hi Naomi testimony ahi. Bethlehem a hong kik nawn a, a khopi tuipihte laka. Bung 4 tang 16-na, Naomi in naungek a la, phei tungah tusak a, a donnu hong hita hi. Inveng numeiten a min dingin Obed a sa uhi. A inveng numeiten Naomi in a tapa nei ta hi, a chi uh ahi. A kal kigamla mahmah ahi. Meithai kichi hi, tuni in a, a hisate leh hi, tua hi lellel ten leng thubaih hi hetlou dia hi chih hi ngaihtuahna om ahi a. Hilele lametna om zaw mahmah chu Bible ka va sim a, tu zing khawng a bang gen gen ta dia chih a buai thei ka hi a kei. Chi om i sih khawng chiang kha, a moh khutu bang a pang kha mawk i chiang a. Chia a gen tu dan deuh pang kha mawk. Pastor pan bang hon gen dia chi mi tang pang mawk koi chia maw. Huaiziak a i kisak deuh bang hong ngai mawk in, mi zak nop di chih hi kei lele, i chia innkuante a ding a, i khamuanhuai deuh thu bang, va gen khak bang uthuai mawk ai chiang a. A buai a na kibuai thei ahi a. Chia Laisiangthou khong la sim leh, Sam 68na chang 5na. Pathian hihna ana gelh a, amah ua chu amah pabeite pa ahi a. Meithaite khotuahpa, a bu lui a khotuahpa chi a, bu thak pen a meithaite gumpa ahi a chi ahi. Tuai ka va sim kha leh ka ngaihtuahna hiai hong leh lut a om a. Pagongte gumpa chih ka sim kha lam ka thei kei chih hong suak e. Hong suak e. Pathian i chih leh, Pathian i chih leh numei a lunglutpi khat ahi. Numeite mah gum nuam ahi. Na hamphatna uh. Pasalte mah leh numeite mah hon kideih ei voi, Pathian tung ka sut ziak uh maw. Huaiziak a numeite kha hampha bik na hi uh, na pasalte hon deih chin, Pathian nangawn in leh na pasalte hon deih nan kop pen chin. Pasalte a sih chiang a kha, Pathian kha kipak ahi chih nai kei leh leh, huai nutsiat a om, meithai kha enkol dia, Pathian kha kipumpa piakna khi ve a. Hileleh a zi uh a sihsante pasal, pasal pagong omte kha Pathian in a, amaute gumpa kha hi kichi nuam lou ahi. Pathian i phul zual du. Huai thu lamdang ka ngaihtuahna om kha ahi. Hileh Pathian pasalte leh gum lou chihna zong thah lou ahi. Hon gum ahi. Nupa kop a omte leh Pathian hon gum lua ahi. Maw leh. Ta leh nau suah leh khak bang hon pia hi voi. I tate chia khang kiban sam lou ko luat thei zing ding a Pathian vualzawl tham ei voi. Hileh meithai, Pathian in a gup nop i chihte kha a khebul a omte ahi a. Meithai hih man a Pathian pawng pa gup hi zel thah lou ahi. Huai gen nuam ka hi a. Tuni a Nu Zami leh na chiamteh ding te na kap kap khol kei la. Hileleh kap ta di leleh poi kei maw. Pa Khum luang om lai ta di chiang a, i kap hun lai mah. Meithai hinkhua kha haksat ding dan, huai Ruthi laibu ka va sim leh, hiai hong suak hi ve a. Vangphatna tuak leu la, hiai nu ta honte, a vangphatna hon vo veve di. Pate khong dam lai leh chi veve di maw. Vangsiatna tuak leu la, pate om lai leh, pasalte dam lai leh zaw hi chi tel lou di, chi kap veve di. Dinmun uh ahi. Huai ka chihna tuh, hichia hiai nu tate lawi, Moab gam a om kha, Bethlehem a kipan a kial tai a hong huang tuahsia uh ahi a. Bethlehem lam a kha an nek ding kiching, kial dam ta, Pathian vualzawlna huai lam a tung ta hi chih tanchin hoih hon za uh ahi vo. Huai hon zak chiang ua kha, Naomi kha insung nu pen a chia vaihawm lou theih lou. Hiai nu ta teng tet, hiai nu tate ding thum hi pem vaihawm uh ve. Vualzawlna, Pathian kipan vualzawlna hong tung tanchin hoih tuh Bethlehem a nek ding kiching om nawn tai chih za un. Huai a kichin zawkna naih ding a hong pem ding chiang un a, gintak sang in a khoupi khat a phut khak ding uh hong om a. Ei teng huai a kizui tou nawn di maw, chi ahi. Ei teng hiai a kizui tou nawn di maw. Nu pen in leh huai pai ding kha vaihawm haksa sa mahmah mai a moute kiang a. Ei teng kizui, kizui leng leh, leitung a nek ding tak ding kiningching tak in hoihlou hoih din suah leng leh, en ve i ban a i gou luah di omlou, i suang hon zui di omlou vai. Bang a lamet i neih ding. Huai ngaihtuahna hi Naomi lungsim a om a. A moute kiang a, kizuizui dah ni. Nou chu chance nei zaw nei ve uai, kei chu teik ta ka hi a. Noute pasal ding tun ta nei ding chi leng leh, tua naupang hong khangkhia a, zia nou nei thei ding am chia nou teik ta zel ding na hi ua. Thil hithei lou ahi. Nou chance na nei zaw, pai un la hon kiksan mai. Kua hiam khat noute hong it hong deih om kha ding ahi, hong kem nuam om kha ding ahi. Huaiziakin a kikhen mai ni. Duhthusam hon gen e. Tua duhthusam hi hon gen leh Orpa in a, a thu hon mang thei. Orpa in thu hon mang thei chin. Orpa thu mang thei pen chu kipahpih a khut bet a nuih hiauhiau di hi leh kilawm. Nakpi takin a kap e ku chi thouthou e. A duhthusam, a ngaihtuahna om bangbang hon gen. A kithuman chiang leh kap ek thou e ve. Nih vei kha nakpi takin a kap uh chih kigen e ve huai a. Nih vei vei va chih tuantuan. Duhthusam a tangtun chiang leh kap thou. Meithai kichi kha thubaih hi lou hi. Maw le. Duhthusam tangtung kei leh leh kap thou di uh chu hi maithei ahi. Ruthina ginom taka, taisan tum bilbel lou, na Pathian ka Pathian hi di, na sih ni na si di, na kivuina mun mun kivui di, ken chuan taisan peuhmah lou di. Ruthi toh kha Bethlehem lam a hong pai, hong pai chiang a tua Laisiangthou i changtelna kon sim ahi. Hong pai chiang a Bethlehem te'n kha hiai Naomi chih kha ana mel theih lai uh di chu, hiai Naomi hilou maw, Naomi hon chi nawn kei ua, Mara hon chi zaw ua. Chi. Mara hon chi zaw ua. Pathian in a hiai gimthuakna hon tun ahi. Bukim taka kipan in hiai Bethlehem nusia'n Moab ah ka pai ua, tu vuak tanga in hon tun nawn e. Meithai kichi kha thubaih hi hetlou di ka chihna chu hiai zawn taka na gintak lou piu kon gen di. Haksatna, chihmawhna, beidonna, meithai sese toh hilou leh. I lungtang a lungliamna hiam a, lungkham lungzinna i tuah chiangin a, i kianga thil hoih om hi muh haksa mahmah hi sam di, Naomi leh mu lou ei vai. Hiai a kipan a kha bukim taka kuan khiang a tua khut vuak a hong kik ka hi a chih hi. Laisiangthou sunna lam pang a chu Naomi kha a vangsiatna lam a en sau deuh ahi chih sak uh ahi. A kianga mou ginom tak Ruthi a sihna na leng si ding. A Pathian, Pathian hi ding. A omna munmun a taisan hetlou ding a, ginom taka taisan lou ding a kianga Ruthi Pathian in a piak kha mu kha lou ahi chi uh ve. Maw le. Mihingte hi vangsia kisak chiang a, i vangsiatna chih kha i chia paisuak luan chin. I kianga thil hoih om kha kimu siam lou ahi chi uh. Naomi leh mohsa tuan kha maw. Mihing ngeina ei vai. Tuni'n a Nu Zam bang leh hi thou di, Pa Khum in sihsan chih chia kha, leitung a i pen sihsan ahi a. A tate chu dam lai ngal ei voi chih phet hilou in a, tua omlou pen a ngaihtuah chiang a, zan khong bang in leng, ngaihtuahna hi hon vut mahmah ahi a. Hiai innsung a kei kia lut ngaihna omlou ahi. Chih chia kilawm suk pah zel ahi. Hi mai ahi a. Ut in ut ta kei leh a lut ngai voi. Hileleng huai a muh lou zou pen a kianga thil hoih bang hiam khat tu leh tu a dah hun sunga muh theih hetlou. Hileh tunung chiang a lah kilang ding si om ding ahi. Huai a muh lou ziak a kidahsak tawntung a lamet bei bang zen a om di hilou. Pathian thil vaihawm pen bang ahia chih lamen a Pathian lam en a kalasuan di vaihawm ding a delh tangtan ding chu a maban hi thou di ahi. Huai hi om thei lua hi, chih hi ngaihtuahna om ziakin a i gen a. Naomi in a Ruthi hi min lawh kha het kei na a, hiai nu tate hong khosa, hong khosa tou a. Pathian in a pi hia amau lem gel leh ka thei kei, Pathian pina dan pen amau a pil taka zui kha kha uh hi zaw hia. A nu ta na kithutuak tou zel, kithutuak tou zel ua. Hichi'n vai hon hong hon hong chiang in a, en di a hin khotawpna ua Ruthi in a tapa Obed hon nei. Ruthi in tapa Obed hon nei chiangin a, a khopih tuipihte in Naomi in a tapa nei ta hi chi uh. Ruthi tapa hi sak lou chi, Naomi tapa hi sak uh hi leh. A Naomi mah in leng tua naungek pom in chin a phei tunga pom ahi chi hi ve aw. Hiai a phei tunga pom chiang kha a bang gen hiam chih hi va thei sau kei na a. Hileleng gen chu nei din i gingta ahi. Huai naungek dontu hong suak ahi a chi ve. Pharaoh tanu tapa Mosi dontu chu a nu mah ahi. Huai bangin a Naomi hi suan bei lou hong suak, hong suak khonung hi a. Huai vualzawlna a tan theihna i chih pen Mara hon chi zaw ta hon chi nu. Mi nuamsa, mi nunnuam hilou, mi kha hon chi hon chi nu chu. Huai ba, huai chang en leu chin. Nui ahi a chi ve. Huai naungek a phei tunga hon tawi chiang a Naomi Mara hon chi hon chi nu chu nui ahi ve. Mara hon chi un a chi nuam lai diam. Thei khang huai tantan zaw. Pathian hun seh i chih hi ngak ngai mah chu hi dek voi. A ngak siam lou ding pen in gen kha kei a chih leh ka thei tuan kei. Laisiangthou gel a dik ding ziakin a. Mi beidong, mi chimawh, chihna, kingaihsia kei leng puthuai sa hi, chih ka gen nop ahi. Pathian hun sia tung chia zaw, Pathian kha meithaite khotuah ba, meithaite lam a pang pa hi na, dik thouthou hi ve aw. Huai ahihna chu hichi'n a tong chi'n kon gen hi. Meithaina in a, meithai kisak ziak a chimawh beidonna gen a, Pathian akipan a hon ngaihna, meithaina in a, Pathian akipan a damnate hon gen hiam. Zaw kei na le. Pathian a sua a hon sua hi. Obed in Jesai a nei a, tua Jesai ta chu David ahi a. David tapa chu Jesu Khrist ahi. Kha thu tak a gen leng chu Naomi te nu ta, Ruthi te nu ta, pu, tu ta hau pen pen a suak uh ahi. Tuni'n a Naomi tate, Ruthi tate i hi vek ta uh hi ginna in a. Haksa mahleh, dahna kahna om mahleh, vaihawm khat peuh, vangphatna hong tun chiang leh khitui toh muak, vangsiatna hong tun chiang leh khitui toh muak, vaihawm khat peuh hong tun chiang leh tua phat vangphatna thu hoih la hoih hong tung leh leh khitui toh muak ahih lai un a, a hinkhua tawpna chu vualzawlna hi thouthou ahi. Huai chu meithaite gumpa Pathian ahihna ahi. Huai a gup phak dingin a tuni'n a meithaite tengteng i thakin, a thakin a i kichial a, pagongte tengteng leh i kichial vek a, tuni'n a hiai innsung a Nu Zam leh, tua thu a kikhamuan in a, huai a lametna nei in a, kithakhauhsak leh chi'n a i kikhamuan ahi. I gen theih bangbang Toupa'n tatsiat hon vualzawl sak hen. Thumna nei di, hon ittu Toupa Pathian. Tuni'n ka deihtel thu hi hetlou, ut thu leng hi hetlou. Na vaihawm, dik a vai na hawmna. Tuni'n a Toupa hiai innsung a tung a, Pa Thangtinkhum in a na kiang a hon khawlsam ta. Nang a muan a ginpa in a na kiang a tawldam dingin na la ta. Himahleh leng Toupa, a nutsiatte hi tawldam hetlou kapkap mai in a ka om ua, hileleng Toupa aw. Hiai leitung hinkhua ka ngaihsut ziak uh ahi a. Na kiang a tawldamna, huai lam ka et siam chiang un a Toupa, koute leng kap nawnlou mai ding ka hi uh ahi. Himahleh Toupa, a boruak a om ta di ka hihman un, na khamuan ka ngai ua, na ompih ka poimoh ua, na hon thakhauhsak ka poimoh ua. Hiai innsung mite a biktakin a Toupa, na thu a hong thakhauhsak a, na thu a hong khamuan a. Tua ka genkhiak thu a Toupa lametna nei a om a, a hinkhua uh Toupa maingal tak leh Toupa hangsan tak a kal a suanpih theihna ding un hong vualzawl sak inla, tua thu in a Toupa hong hehnem inla, a ngaihtuahnate uh nang lam a hong tunding sak inla, nangmah toh kinai a nang lam hiptu aw a zak uh hi dingin hon vualzawl sak in chi'n na kiang kong thum uh ahi. Ka gen siam kei uh, himahleh Toupa ka gen theih bangbang uh hiai a ngaikhia na mipite a di leh hon vualzawl sak inla, ka thakhauhna uh, na muanhuaina ka muhna uh leh meithaite a ding a Pa, khamuanpa hiam, ompihpa hiam, ahihkeileh a gumpa hiam, huai lam a pangpa na hihdan a thak a ka hon mu ua, nang lam ka hon belh semsemna uh ahih theihna dingin Toupa, na thu a thakin a ka lak ua hong ging sak inla, ka lungtang uh hon gawm sak in chi'n na hehpihna kong thum uh ahi. Genval sakval ka neih khak uleh na hehpihna ziakin hon ngaidam in, ka hondamtu Jesu min in na kiang ka hong thum ahi. Amen. Banah, hun khakna chi ahi a, in naupa Pau Johnson ngakna leh hi han lam a nungak tangvalte zia ngakna leh kawm in a Pathian in a phat khawm dia la pute'n la tel uh hen la. Mipite'n non theihsiam uh kon ngen masa nuam a. Bangziak a hong ding ka hi ua Evangelical Graduate Fellowship te i chih leh, tua i ngak lel uh a tapa pa Johnson kou lak a active mahmah, ka member poimoh tak uh ahih ziakin a, aman a pa hon tanna tung a ka sunpihna uh thu ka puang ut ua. Amah hong tun chiang hon sam un ka chih ziak bel, a tamzaw doctor khawng kihi, damlou nusia theilou kihi manin a, tun leh ka treasurer nu pak leh puan hon tawi ding uh tutan a mel mu om nailou, kong kipan khia chu chi. Ahi a, bangteng hileh a luang ka khung man kei tak uleh leh, tuni'n a Johnson a pa'n lamet lou hun lai takin a hon nusia ka chih bel, mihing gam ah ei duhthusam bang hi henla, kei bang routine bawl hileng chu Johnson khong zi neisak phot di huai khit chia kum nawn khong chia awl in si leh. Chih dan ahi a, hilele Pathian ei hon dong hetlou a vaihawm ahihna. Tuni'n a Johnson pan hon omlouhsan na tung a, kou Evangelical Graduate Fellowship, Churachandpur a te ka kichi ua, a zaza deuh in a, Union of Evangelical Students of North East India, USI family, ka lawmte hong tung chet ua. A Johnson hong tung man kei lele program ka chih bang un a kon zang ding ua, bangmah hih theih om kei mahleh a pa itpih ka hi uh, sunpih, a thuakna uh a thuakpih ka hi uh chih ka latsakna un a pa luang puan a tuam in a, huai chiangin a pakpiakna kon nei ding ua, huai kha kou hun zohna hi ding ahi, ka kipak uh e. Ka tang sungin buaina khempeuhte. Aw, hun hon tantu zaw a vei tung chiang. Lawngkam ka zuan ding a, tua ngailutna tenna mun. Buainate toh ka pawtsan ding. Tuni a program i zatna. Kipahhuai a, tuni'n a ka pa min a kimuhtawpna ding ahi a. Mipi hichizah hong paikhawm ka muh in a kisuanlahhuai ka sa petmah a, non a ngak vengveng ua, Pathian in a i na zangaihnate uh hi a hon vualzawl ngei ka lamen a. I ka pa toh ka kihoutawpna uh kal nih paita ahi a, Father's Day ni in a kipahthu ka gen a, amah bang pa ka nei. I ka pa tungtang kigelh pen ka sim man kei a, i ka hon gen nop ahihleh amah kha mi pautawm mahmah ahi a. A pautawm mahmah ziakin a, i a kam a genkhiat chu suk tangtung teitei ding chi a ka chi ahi a. A ziak ahihleh a hon genkhiat chiang a chu a lungtang a pua zou nawnlou, a tung mahmah tung ta hi, a tawp tung ta hi chi ka chih manin a, i ka pa'n a hon advice te hi ka suk tangtung sawm teitei a. Hiai tan ka tunna kha ka pa ziak ahi ka chi dia, a ziak ahihleh class 12 ka zil lai in a ka maban di hi ka thei kei a. Himahleh ka pa'n engineering na hih ding ahi chi in a, i a hon advice a. Amah hon advice na bangin a, i class 12 ka hih dek lai in a, i biology ka lak sawm a. Himahleh ka pa'n biology na lak lou ding ahi, kei medical line a ka om a, na u te gel a om ua. Nang bekin engineering line non hih ding ahi a chi a. Ka pa thumanna in a biology hi ka drop a. Huai hun lai in a ka pa thu ana mang lou in a biology ana la hileng, class 12 a ka result hi a hoih di bangin a hoih zou ding ka gingta kei. A ziak ahihleh computer sangin a biology hi sim di a tam zaw tham ahi. Huaiziakin a ka pa thuman kha ka lohchinna bulpi ahi chih a masa in ka gen nuam a. Ka career hon a makaihtu ahihmanin a, i ka pa tung ahi hiai tan pha ka lohchinna hi, i ka pa ziak ahi chih a masa in ka gen nuam a. I ka ngai mahmah ka pa kha ka neu lai bang un a, i ka hih, ka ut ut kha, ka lunglut ut kha hon hihpih a. Gari ka kilem ka deih leh leh a hon bawlpih a. Hoh utna ka neih leh leh, i tate amau kia a hoh ua, a lawmte toh a hoh ua, a seat sang un a, a lunglutna uah i hohpih di ahi chih hi a ngaihdan ahi a. Huaiziakin a ka hoh utna ahihkeileh ka kimawl utnate ahi a hon kimawlpih a. Huaiziakin a hi pa chingtak ahi, tate kolna chingtak ahi chih hi khatna hi ka gen nuam nawn a. Hichibang pa ka neih khak hi hampha ka kisa hi. Ka pa tungtang sau ka hon gen kei dia, tuni'n a, a lehlam takin a, hiai ni di ka kisakkholhna ka hon gen nuam a. Nidang in a Silchar a engineering ka zil lai in a kum 2003, 2004 lak vel hi'n ka thei a. Pastor Vumzathang kha ka area pastor uh ahi a. Aman a hon bialna ahi a, khatvei thugen dingin a hong kuan a. Oh, okay. Huai kha, a pass kha 2003 maw? 2003 a, huai kha, amah kha bial ve diang kuan kha bus ki start ta. Tai dek in, mi khat in na pass hi, chi huai a hilhna hi maw. A mel leh mu lou, huchia a aw a zak, a aw leh hilou, mi zak sawn, mi gen a zak sawn ahi a. Huai pan a gen ka lung hon khoih mahmah leh. Khualgam ah i om a, hichibang thu i zak hi i kilamet ding ahi a hon chi ahi. Huai apan in a ka kisakkholhna ahihleh kum 2003 a kipan in a Pathian vualzawlna toh gamdang a lai ka sim a, Pathian vualzawlna toh gamdang a ka sep hun hong om ding. Huai hun chiang in a hichibang thu ka zak hun hong om ding ahi chi'n ka na kisakkholh ahi. Huaiziakin a zan a ka nute kou thuam in a hon phone in a ka shock kei ahi a dik chiang maw. A ziak ahihleh kei kum 2003 a kipan a na kisakkholh ta. Gamdang a om ka hi a, thu hoihlou ka zak hun hong om ding, hichibang thu hoihlou, na pa'n hon paisan, na nu'n hon beisan a chih hun hong om ding, huaite kha ka lungtang a ka na kisakkholhna gige ahihman in a, zan a hong tun in a, ka shock kei a, ka it kei ka chihna ahi kei a, himahleh ka posiam ahi maw. Bangziak ahia i chih leh, khovel a thil tung thei hi chih i thei ding ahi. Banah ka pa hi thupi ka sa a, a pension ma in a ka vek un a ka lohching tou a, koumau in a ka ding thei chiat ua. Inn mun ka tung, inn ka tung ding thei ua. Ka pa lohchin a hi thupi ka sa. Tulai in a nidang in a i pu i pate'n a i sih chiang in a, i tu i tate i kiang a om leh chih hi i deihdan ahi a. Ahi, a kipahhuai ahi maw, himahleh tulai khovel a a hoih kei i chi kei a, himahleh mi phate a dia huai kha hi thei nawnlou ahi. Pathian min thupina din ka gen dia, ka innkuan uh kha, ka bang khat ua EBCC Bangalore a ka gen a, ka innkuan uh khan thei ut ziak un a. Tulel in a kei, ka u lian pen in Khodungsei a kipan in bike in a delh a. Ka u nihna in Delhi a kipan zing chiang in flight in a delh dia, dak 9:30 in a bawh dia. Ka u thumna in Guwahati a delh dia, ken Bangalore apan delh di ka hi chi'n a ka gen a. Thupi a sa ua, kipahhuai ka sa petmah maw. Tulai khovel a kha i theih dia poi, i kidelh phak kei a, a ta khat hong tung nailou ahi, London apan khat hong tung nailou ahi, Canada apan khat hong tung nailou ahi chih theih leh kha, mi phak kei ahi, ahihman in a, kipahhuai ka sa. Himahleh, Pathian hoihna mahmah ka muhna ahihleh, nidang in a kou son kha Khodungsei a om a, a network hi a kimu ngei kei a, aman hon phone lou chiang in hi ka kihou thei kei ua. Ngi a dong sek ahi. A ziak ahihleh, tehkhinna in kal khat zaw phone bang hileh, huchia thei hileh, bangchi'n a ka gen di ua, bangchi'n a aman a posiam dia chih ka ngaihtuahna ahi sek ahi. Huai kha thu khat ahi a, a nihna kha, nidang in a Bangalore apan kong pai dek chiang in a ticket ka et chiang in a, zingkal dak 6 a baih pen a kipan in, nitaklam dak 2:30, dak 1:30 khop phai bawk. Huchibang dinmun a ka pa ka nu delh di hileng, a luang ka mu man diam chih hi ka lungkhamna ahi sek ahi. Nikum pek khong in a ka na kingaihtuah sek a. Himahleh Pathian hoihna thupi ka sa a. Kou son hi ka kihou thei gige ta ua, network a hong hoih a. Zan in leng a thu ana za pah a. Zan in a office a om ka hi a, dak 11 in a a hon phone a, kou thuam in a hon gen a. Delhi a ka u hi ka phone tou a. A tangpi a Bangalore a paite kha nitaklam a tung ahihman in a, kei kong pai tou dia Delhi a, zingkal in i pai khawm ding ka chi a. Himahleh inn ka tun a ticket ka et leh kha, zingkal dak 5:30 a leng khe ding, dak 10:30 a phai bawk ding ka mu a, mak hi ka sa hi. Nidang a om ngeilou ahi hiai kha. A gen uleh kha April a kipan thil om pan ahi maw. Huaiziakin a Pathian in a hun tak a ka pa sisak ahi din, ahi aw chih tanpha ka ngaihtuah ahi. Ka delh thei vek di un a om a maw. Delh theilou di a om thei ahi maw. Nidang a ka gen dan bang in a ka u bang a network omlou hileh phone theilou di, amah omlou di. Ken la a la delh leng a luang mulou di ka hi a, himahleh Pathian hoihna hi ka mu a. Pathian in a hon a kem ahi chih hi nasatakin a ka thei a. Mihing in a hun i chih a om ngei kei dia, hiai hi kim zaw deuh leng, huai bek hileh, kha khat bek om lai leh, kum khat bek om lai leh, huai bek mu lai leh i chih a om dia. A bei ngei kei ding ahi mihing deihna maw. Himahleh Pathian in hi ka kimna di uh lampi a a hon bawlsak a, ka unau a a mel ka muhna di uh a hon bawlsak man in a, Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Banah mi tampite'n a ka pa ka sun in a haksa din a a hon lamen ua, himahleh ahi a, himahleh ka na thil tuah khat ka hon gen dia. Kum 2011 in a ka company ua kha Promotion mu dingin a i exam ka pia a, himahleh ka mu kei a. Hoihtakin a, written pen kha ka clear a, interview di kha ka ngak ahi. Huai interview di ka ngak kha kum bul lam a naupang, ka naupang heutupite uh khat in la khat a hon zilpih a om a. Huai kha, lungkham bangin na om maithei, khasia bangin na om maithei, himahleh huchiin om kenla kipah sawm in chi hi, sappau ahi a, ei pau in a hoihtakin a ka gen thei kei a. Huai la kha, ka office ka kuan lai in a ka lungsim ah a om den a, huchiin a i office hi ka tung a, ka min kha interview list ah a om kei ahi. Ka lung hi a ke mahmah a, kum 2011 September 12 ahi a. Ka lawm it mahmah, ka prayer partner te khong ka phone a, mi thum ka phone a, huaite lak a mi khat in a kal khat zaw in a email i theihsiamna din lai thon. Hichiin i huai kha a hon khak a, huai a a hon gen kha. Johnson, na promotion muh louh na lungkham thu na hon gen a, na lungkim louh thu na hon gen a, ka kipak. Hileh ka hon gen nop khat a om. Hiaite kha Pathian zepna ahi a, na kipahna, na dahna, na lungkimna Pathian a bangzah na ngah chih Pathian hon etkhiak ngai chi. A ziak ahihleh na kipahna kha khovel thil a kingak leh khovel thilte a na deih na tan na tun louh zen na khasia dia. Himahleh Pathian a na kingak leh khovel thilte se lele na kipak ding ahi a hon chi a, huai ni ka lungtang nasatakin a hon dawt a. Huai a kipan in a ka khalam in khua khan nasatakin a hong khang a, ka kipahna kha khovel thilte a ngak lou ding, ka kipahna Pathian a ngak ding ahihdan ka theisiam ahi maw. Khovel a ka deih pen ka nei kei maithei, gari ka neih pen ka deih kei ahi maithei, inn hoih ka deih pen ka nei kei maithei, sepna ka deih pen ka deih kei, ahihkeileh promotion kaisanna ka deih pen ka mu kei ahi maithei, himahleh Pathian a ka kingak leh, hiai ka kipahna kha khovel in hon hek zou lou di ahi chih ka mu khia hi. Huai apan in a ka hinkhua ka khek a, ka kipahnate kha Pathian a base ding, ka lungkhamna, ka kipahna, ka lungkimnate kha Pathian a ka koih ding dan in a hon khek a, ka hinkhua hi huai lai thon neu chik gelh in a hon khek ahi. Huaiziakin a haksatna ka tuah chiangin a, nasatakin a Pathian kiang ka thum a, huaiziakin Pathian hon khamuan a, huaiziakin a hichibang haksatna ka tuah hun in leng, ka chi dia, zani tak a EPC Bangalore te'n hong kikhopih ta nawn leng, amau khamuantu in ka pau thei maw. Huaiziakin a ka hon gen nop ahihleh i kipahnate kha khovel a i koih khak leh kha, khovel thilte a man chiah i kipahnate bei di a, himahleh Pathian a koih hi a kip pen ahi chih ka hon gen nuam ahi. Isai bung 43 a Pathian in a Israelte kiang a, tuite na ngah tan lai un a hon taimang kei dia, mei a na pai lai un a hon hul kei ding a chi ahi maw. Pathian in a, tuite a na pai kei ding ua chi kei a, tuite a na pai di ua, himahleh a hon tumang kei ding maw. Mei a na pai di uh hileh na kang kei ding ua chi ahi. Jesu'n a nungzuite adia thumna kha i et leh, Toupa, ka thumna ahihleh, hiaite vangam a na lak tou dia thum ka hi kei a, haksatna akipan na humbitna dia thum ka hi a, chi ahi maw. Hiai akipan ka gen nop ahihleh, Pathian in a Israelte tui a pai di ua phal a, himahleh tui tup mang ding a phal kei a. Israelte mei a pai ding ua phal a, himahleh mei kat mang ding a phal kei a. Jesu'n a nungzuite leitung a haksa thuak di ua phal a, himahleh haksa in a tup mang ding a phal kei a. Huaiziakin a gingtu i hih chiangin a, i theih dia poimoh leh, Pathian in i haksatna tuah dia phal a, himahleh haksatna in a hon tum mang di phal lou ahi chih theih leh poimoh ka sa. Huaiziakin a, Christian i hihna haksatna i tuak dia, i leh i ngaih pente i sun ni om ding, i leigoute a hong mang hun om ding, i deihte i muh louh hun om ding, himahleh Pathian in hiaite i haksatna tuah phal ahihmanin a, i posiam dia, Pathian in a haksatna i tuah phal ahi chi'n a, Pathian kiang kipia in a, kipahnate kha Pathian kiang a base leng kha, i kipahna liantak om ding ahi chih i ka gen nuam ahi. Banah i ka tawpna dingin a i mihing hinkhua itna poimoh dan chik ka hon gen nuam a. Huai ahihleh ka pa a dam lai in a ka it theih tawpin ka na it a, a lungkimna teng ka na pia a. Tuin a a hon sihsan a ka posiam ahi maw. Bang hiam ka pa na sukha sia hi leng kha ka thuak hi a haksa ding ka hi ta hi. Mihing in i sih chiangin i kiphat a, i sih chiangin i kipahtawi a, a zatu din a za nawn kei a, a kan a nawn kei a. Huaiziakin a, i dam lai mah in ki it leng. Ka pa'n a deih mahmah ahihleh inn ahi a. Inn hi mun thum vel ah ka na nei khin ua, inn mun toh ka lam uh zel ua, ka zuak zel ua, a khente lam kizoh lou a zuak zel. Ka sep lai in a, Bangalore a ka sep lai in a, ka pa'n hi inn a deih hi chih ka theih ziakin a, sum a hong nget chiang kha, a nget chiang kha, kha ziahziah hi mai. Kei lam apan i chihna khat lem lou in ka khak ua. Pathian ompihna toh hiai inn hi ka tung ding thei ua. A pension ma kum nih in a ka tung ding thei ua. Ka pa lungkimna hi ka sutang tung a kipahhuai ka sa hi maw. Huaiziakin a ka gen nop ahihleh i leitung hinkhua ki it in a, i kingaina tuah in a om ni, a ziak ahihleh i kikhen ni hong om ding ahi. I kikhen chiang in a ki-it in a kiphat ut leng leng ka na nawnlou di ahihman in a, i ki-it lai mah in kidam, ki-it in kiphat ni chih ka hon gen nop ahi a. Ka pa hoihna thupi ka sa a, hiai tan ka tunna hi amah ziak ahi a. Dena kon gensa bang in a engineering a line hon a pi lou hileh ka maban hi hiai tan tung din ka gingta a. Ka pa hon pihna ziak in a engineering ka zou a. Sepna hoihtak Pathian in a hon pia a, Pathian hon pihna toh, tu in a HAL, Hindustan Aeronautics Limited ahi a, huai a manager a ka sem a, Pathian hoihna tungtuang ahi chih ka mu a. Pathian in a ka innkuan uh hi a hon kem petmah a, ka pa tung a hi ka kipahna hi ka gen seng ngei kei dia. Tuni a hiai paikhawmte tengteng tung a ka kipahna hi a lian petmah a, khualgam a ka hon delh vengveng uh, hon na zahtaksak upate tung a leng ka kipak petmah hi chih ka hon gen nuam ahi. Pathian in a tom kimai gente i tan chiat a ding a vual hon zawlsak hen lan, i gen khelh om leh hon ngaidam leh i chi ahi. Tu in a pakpiakna ka nei ut ua, huai hi. Pe khin maw? Oh, sorry. Thei khial kha pe khin ahi a. Hiai teng in ka hun kon zou dia. Conductor khut a hun ka pe sawn ahi. HAL i chih hi ei lam theihsiam ding a lenna aircraft khong a bawlte chi mai ni. Company a va sem Johnson ahi a, ei lam a om sun lei mai te hi. Kipahpihhuai sa. Tun a, Pa Khum hi, a tate mun tuamtuam teng leng tung kim. Program leh zou ta, lungmuang tak leh thamuang tak a kha thei dinmun hi'n i kingaihsun a, tena la te li sa dia, din sign, china upa pan thumna in hon khaksak leh chi hi. Aw ka ngai seng e, ka innkuante. Ka tam sungin huaina khempeuhte. Tuilian bangin nisim hon leh. Zinna gam gamdai a zaw. Ka lalgam lutpih tak ding ka nei nawn. Hinna thupha neilou hi zel leng. Khut buakin ka gam ka zuan ding. Pau Van a om, Pau Pathian. Zan a kipan a, tuni tanpha ka program gen uh, hiai ka sanggam pau, Thangtinkhum, tungtang a kipan a sep di leh bawl ding, genkhiak di leh sakkhiak ding, gamtat ding leh gamtat ding dante tengteng, ka gelkhopte tengteng uh Toupa bul a pat a, a tawp tanpha hon zui suak sak a, bangmah a sibuaitu, a hon delhthuahtu leng om hetlou a, siangthou tak leh na vak tak a ka tan bang chiat uh na hon sem khe zong sak ta. Hiai tan hun manpha, hun nanung pen hon piak tak ziakin na min phatin na kiang kipahthu kon gen uhi. A mun a program ka nei lai ua Toupa, huai a leng na zat ding mite Toupa manpha takin hon zang inla, hiai leh hiai kal a buaisiat theihna tampite lak a hon bit ve, hon veng bit inla, bit tak leh dam tak a Toupa, hiai maban a program omte tengteng mah leh na min thupina na gam zatna, na vualzawlna toh hon zohpih ding deihin ka Toupa Jesu min kong thum uhi. Gingtute aw, lau louin i pai zel ding uh. Laisiangthou thu kipahhuai tak mai khat kon sim ding, i zakzak sa leh leng a thak a i theih ding in a. A hang bel Toupa mahmah ngaihtak a thupiak toh, vansawltak thupi pen aw toh, Pathian pengkul ging toh vantung apan hong paisuk ding a, Khrist a misite a thou masa ding uhi. Tua hun chiangin hingdam a na om lai eite, huihkhua Toupa tuak dingin amaute toh meipi lakah laktou in i om ding hi. Tua chiin Toupa toh i omkhawm den ta ding hi. Tua bang ahihmanin hiai thute'n kikhamuan tuah tek un. Nou adingin mun bawlin ka kuan dek. Mun gingtute dinga vana mun omlou hileh hon hilh ta ding ka hi, chi ahi. Tua mun i luah ding Pathian kumpi gam hong tun hun ding i thei kei a, himahleh leng hong tun ding chiangin a, Laisiangthou sim bangin a, tuni a i it i khak tak, a kha thupina gam Pathian kiang hon khawlsan ta, himahleh a pumpi hiai lei a, tuni a i vui ding i unaupa Thangtinkhum, Khrist thupi a hong pai chiangin a, hing leh dam a ana om lai i om leh, amaute'n a Pathian tuak masa zaw, amaute nung a eite'n a Jesu Khrist huihkhua tuak tou di hi. Tua tuh hiai leitung i nutsiat detna hita ding a, Pathian kianga tangtawn a khawl tawldam ding a, i khovel thak i zat kipatna hong hi di ahi, chih Laisiangthou in a gen a. Hiai thu teng kikhamuan un, chih chitchiat in a gen hi. Leilam kiangah tel unla, tua hong tung ding lametna toh na hinkhua zang unla. Hiai han sung kia en lou in a tunglam a khawlna Pathian hon piak pen lamen in a, huai a kihihat un chi ahi. Tua thupina hong tung ding, Jesu Khrist thupina hong pai ding, a hong tun ma teng adingin, leh tua thupina tuak dingin, lei a bawl, lei a kik ding chih thuchiam om bangin, saptuam sik leh tangin, itna toh, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka vui ahi. Toupan thupina tang hen la. Thumna nei di. Vanglian Toupa Pathian, hiai ka unaupa Thangtinkhum a kha na kiang a tawldam ta, a pumpi tua gam luah ding a, chinna omlou lei a bawl lei a kik ding na chih, nutsiat a om ding hi'n, tuni a buan lei suak ding a kha khe thei a, innkuante na saptuamte na vualzawlna toh na hong pi a, khamuang tak leh lungkim tak a, hiai han khuk sung a, pumpi thak toh nangmah hon tuak a thohnawn ding mun ngei a, na hon vui liamsak ta ziakin na kiang kipahthu ka hon pia uhi. Hiai han thiangtho Toupa, koute gam ahi kei a, ka tunna ding uh leng ahi kei a, ka tawpna ding ahi kei a, na Laisiangthou in a hon suaksak ahi. Hiai han khetlam ah khovel a om a, tua khovel tuh koute mun ding diktak ahi, chi'n na hon sinsak ta hi. Huaiziakin a Toupa hiai han chiang kia en lou dingin ka kha mit uh vaksak inla, hiai akipan in a lametna thak toh inn lam hon zuansak in, chi'n na kiang ka hong thum uh ahi. Amah tuni a ka khen tak uh, nangmah min suang a hiai a lei a bawl leh kik ding na chih bang a ka phum tak uh, a tawpna ding hilou a, ni khat ni chiang a nang na hong pai hun om ding a, tua hun chiang a thupi a thou nawn ding ahi, chih lametna toh, a damlaite mah leng kisuhat a, huai kikhamuan a, nang a lametna toh ka khovel hinkhua uh zangkhai tak a ka zat zawk theihna ding un, hiai han chiang kia hilou, han khenlam ah ka ginna mit uh hon haksak inla, huai ah na vualzawlna hon tut in, chi'n na hehpihna kong thum uh ahi. Tuni ka vai uh Toupa na ompihna tang a, hiai chiang a zou thei ding na hoihna ka muhte uh ziakin thupina ka hon pia uh ahi. Nang kiang thupina tang ta in. Tuin, Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh, tuni a suntu a saptuamte leh tuni a i sun Thangtinkhum zi leh tate tungah a khamuanna deihhuai tak mai ni bang a tangin hong om gige ta hen. Amen. Khat tang sawl bang hei in sim lei saulim ka nunna. Liangvai genthei lungzuan sawl bang hei. Pianna zuapa ngai in lungin gel in gel theilou. Dongsial lai mual zua aw na saulim. Inn vai lou vai gel ding sin lai lung ah ka gel chiang. Zuapa ngai in nau bang ka ping e. Nunnop tung dam luan siam zua aw zing vai na hawmna. Lungin gel chian sin lai ku bang zen. Hong suak kik lou ding zuapa phamsa la. Nong itna sin lei bei dong tul lou ding itna. Aw, zuapa itna. chiang, lailungdam in zuapa hong pawng e. Beh leh phung, veng leh pam ka nawk sim thu ka lel ni. Hilh theilou sim lai hong pawng den chiang, kong suah kik lou ding zuapa phamsa la. Nong itna sim lei beidong tullou ding itna. Aw, zuapa itna. Hong thou kik lou ding zuapa phamsa la. Nong itna sim lei beidong tullou ding itna. Aw, zuapa itna. Aw, zuapa itna. Sim lei ka nun